Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa, amma ba'd. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah selaku langkah yang pertama, segala puji dan syukur sama-sama kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang telah memberikan kita hidayah, Allah yang telah memberikan kita taufik, sehingga sampai detik-detik yang berbahagia nyoe geutanyoe mantong terpeutunyok kepada yang kebenaran dan juga terhindar, terlihat daripada yang kebatilan. Dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kekuatan untuk melaksanakan yang kebenaran dan juga untuk meninggalkan yang kejahatan. Dan juga dengan berkat hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe memiliki iman dan geutanyoe berada di dalam Islam. Mudah-mudahan iman dan Islam yang kita miliki hari ini kiranya dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai nyawa keluar dari badan. Karena apabila nyawa keluar di dalam badan, kita masih punya iman, berarti matilah kita di dalam keadaan mukmin. Andai pun Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita azab neraka, memasukkan kita di dalam neraka dengan sebab maksiat dan dosa yang kita lakukan, akan tetapi bisa dipastikan bahwa kita tidak akan kekal di dalam neraka Allah. Karena yang namanya mukmin tidak akan kekal di dalam neraka. Tetapi sebaliknya, apabila duluan lenyap iman, duluan lepas iman ketimbang daripada lepas nyawa dari badan kita, berarti mati di dalam keadaan tidak beriman. Na'udzubillah, manusia itu akan kekal di dalam neraka, gabung dengan orang-orang kafir, Yahudi dan Nasrani. Sebagaimana Allah berfirman, "Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha, ulaika hum syarrul bariyah." Sesungguhnya orang-orang kafir itu adalah penduduk yang kekal di dalam neraka Jahannam. Oleh karena itu, para hadirin dan hadirat sekalian, mari kita bersyukur terhadap iman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena syukur itu adalah merupakan ikatan terhadap nikmat yang telah ada dan undangan terhadap nikmat-nikmat yang baru. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Andai kata kamu bersyukur terhadap nikmat yang telah diberikan, maka Allah akan menambahkan nikmat-nikmat yang baru. Dan seandainya engkau kufur, maka sesungguhnya azab Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat pedih. Itu bertanda Syukur terhadap nikmat adalah ikatan dan undangan terhadap nikmat-nikmat yang baru. Di dalam ayat yang lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan pernah merubah nikmat yang telah diberikan kepada satu kaum apabila kaum tersebut tidak merubah keadaan taatnya ke keadaan maksiat. Apabila taat berubah jadi maksiat, maka pada saat itulah nikmat berpotensi untuk berubah menjadi bala. Sekali lagi, jangan pernah berhenti memuji dan bersyukur terhadap nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ziyadah salah dan salam, rahmat dan sejahtera selalu kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiranya Allah melimpahkannya kepada junjungan geutanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi dan rasul yang telah berhasil dan sukses di dalam mengembangkan sebuah konsep pendidikan yang telah mampu melahirkan pemimpin-pemimpin dunia yang adil dan berwibawa, sekaligus telah membawa umat manusia ke dalam sebuah keadaan yang penuh dengan akhlakul karim. Mi dan ayah, para pemuda sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neuteurimong wahyu di Gua Hira dalam keadaan sendirian. Kemudian disambut oleh istrinya yang tercinta, yaitu Khadijah, dalam artian beriman. Kemudian Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Ali, dan juga oleh Zaid bin Haritsah. Artinya, pertama Rasulullah dalam keadaan sendirian, kemudian disambut oleh empat orang, dua orang para pemuda yang masih punya umur yang sangat singkat, kemudian satu orang yang dewasa, yaitu Sayyidina Abu Bakar, dan juga oleh seorang perempuan, yaitu istrinya. Dari situ berkembang sampai ke Madinah, disambut oleh beberapa orang, terus berjalan, yang akhirnya di dalam masa 23 tahun, terwujudlah lebih kurang berdasarkan salah satu daripada pendapat ulama, 120.000 para sahabat. Dari 120.000 sahabat, na 2.000 sahabat yang diistilahkan dengan rahilah. Rahilah nyan adalah nama bagi unta atau keledai yang kuat menempuh jalan yang begitu jarak dengan segala beban yang dibawa olehnya. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam sebuah hadis, "An-nasu ka mi'ati ibil." Manusia itu seperti 100 ekor unta. "La takadu tajidu mir rahilah." Hampir tidak engkau dapatkan di antaranya satu saja daripada rahilah, yaitu unta yang kuat, yang sanggup menempuh perjalanan ratusan kilo dengan beban juga ratusan di atasnya. Nyoe jameun baroe jih ureuëng geubeurangkat dari Makkah menuju ke Madinah, leubeh kureueng sekitar 600 kilometer. Ureuëng geujak ba barang dagang nyan deungon unta atau deungon keledai juga ratusan kilo di ateueh nyan. Nyan unta nyang sanggup lagée nyan geukheun deungon rahilah. Neupeugah lé Nabi, manusia ibarat daripada 100 boh unta. Lam kawan 100 nyan rab hana saboh unta nyang kuat, nyang siap untuk segala-galanya. Artinya, 1/100. Nyan nyang 2000 droe para sahabat, itulah orang yang bagaikan rahilah. Siap di mana saja, siap menanggung beban, siap berjuang dengan suasana bagaimanapun, dan mereka itulah para pemimpin-pemimpin yang dihasilkan oleh Rasulullah. Kemudian, dari sejumlah sahabat nyan, na 21 droe sahabat nyang benar-benar punya predikat mujtahid. Dalam masa 23 thon, lewat pemimpin-pemimpin yang dilahirkan oleh Rasulullah. Lahirnya pemimpin itu adalah gara-gara pendidikan yang dikembangkan oleh Rasulullah, sehingga Islam mendunia. Pok ujong barat, ujong timu, ujong tunong, dan ujong baroh. Pada saat itu, yaitu terakhir di masa kekhilafahan Saidina Muawiyah, hanya beberapa daerah saja di Eropa yang belum terjamahkan dengan Islam. Itulah pendidikan yang sudah dikembangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangat-sangat jauh berbeda dengan pendidikan yang berkembang di era kita selama ini. Pemimpin itu lahir lewat seminar-seminar, pemimpin itu lahir lewat ibu-ibu yang bodoh, artinya rakyat-rakyat yang tidak cerdas, maka lahirlah pemimpin. Maka terjadilah sebuah kehidupan yang kadang-kadang tidak diharapkan atau kurang sebagaimana daripada yang diharapkan. Rahmat dan sejahtera juga kepada seluruh al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Kemudian rahmat dan kampunan kepada seluruh para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama-ulama mutaakhirin, yang mana dengan berkat perjuangan keras para alim ulama di masa yang awai, Islam yang na blah dih laôt, Islam yang dulunya bercokol di daerah Saudi Arabia, ka trok keunoe u Aceh, khususnya umumnya di mana saja umat Islam berada. Banmandum nyan adalah gara-gara perjuangan ulama-ulama di masa yang awai. Mungkin, bila seandainya para alim ulama di masa yang awai hana rela mengorbankan harta, hana rela mengorbankan tenaga, bahkan hana rela untuk mengorbankan nyawa. Secara adat, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, geutanyoe ureuëng Aceh nyoe mantong taudeb di dalam agama putra nyang ka geumeuagama lé nek-nek geutanyoe baroe jih. Bila nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Buddha, ureuëng Aceh mantong di dalam agama Buddha. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Hindu, kemungkinan besar ureuëng Aceh mantong di dalam agama Hindu. Bila seandainya nek geutanyoe baroe jih udeb di dalam agama Kristen, secara adat ureuëng Aceh pun mantong di dalam agama Kristen. Oleh karenanya, diakui ataupun tidak, disadari ataupun hana, geutanyoe umat saling berutang jasa terhadap para alim ulama, baik jasa yang na di dalam dunia maupun jasa yang akan kita rasakan di hari akhirat kelak. Salah satu daripada jasa para ulama di hari akhirat yaitu ada hak memberi syafaat terhadap murid-muridnya. Syafaat itu adalah su'alul khair min ghairih ila ghairih. Memohon kebaikan daripada orang yang lain untuk orang yang lain. Sebagaimana Rasulullah memohon kebaikan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan untuk dirinya, tetapi untuk kita sebagai umatnya. Oleh karena nyan, mi dan ayah para pemuda sekalian, dalam suasana lagée-lagée nyoe, Kita jangan pernah terpengaruh dengan ucapan-ucapan atau dengan media-media yang menghina para ulama. Kalaupun kita tidak sanggup untuk membantu, tapi diamlah. Bencilah itu di dalam hati kita. Karena memang tanpa ulama, kita ini bukan siapa-siapa. Tanpa ulama yang mengajarkan iman dan Islam kepada kita, maka kita tidak pernah tahu apa itu iman dan apa itu Islam. Apalagi keturunan-keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang benci terhadap ulama, nyang benci terhadap zuriat Rasulullah, yaitu para habaib, para said, meunyoe istilah geutanyoe di Aceh, said. Meunyoe pat-pat laén geukheun deungon habib, geujamak deungon habaib, itu adalah keturunan Rasulullah. Apapun warna kulitnya, apapun aktivitas yang dia lakukan, tetap itu adalah zuriat Rasulullah, keturunan Rasulullah, darah Rasulullah mengalir di dalam tubuhnya. Tateugeudi na said atau na habib nyang até takalon lé geutanyoe perbuatan geuhnyan menyalahi dengan agama. Kalau kita mampu, tolong dipanggil, dinasehati dengan cara-cara yang halus dan lembut, dan diajak untuk bertobat daripada kesalahan. Sidroe ulama geukalon keturunan Nabi nyan habib berbuat maksiat. Geuhôi, geunaseuhat dengan bahasa yang lembut. Akhirnya, habib nyan bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Na padub-padub masa lheueh nyan neulumpoe lé ulama tersebut meurumpok dengan Rasulullah. Rasulullah dalam keadaan tersenyum neukalon ulama nyan. Kemudian Rasulullah mengucapkan terima kasih kepada ulama yang telah menasehati keturunannya. Sehingga neukheun lé Rasulullah, meuhana salah lôn tuan bahasa jih, ibarat jih, "La as'aluka ajra, walakin as'alukal mawaddah lil qurbah." Lôn hana lôn lakée bak droen eungkoh. Lôn hana lôn lakée bak droen péng, tapi lôn lakée bak droen adalah rasa cinta terhadap karabat-karabat lôn. Artinya Rasulullah senang kepada ureuëng yang senang kepada zuriat-zuriatnya, dan Rasulullah tidak senang kepada ureuëng yang membenci zuriat-zuriatnya. Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anh watée neutuléh hadis, bunyi hadis, "Lau saraqat Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la qata'tu yadaha." Terjemahan jih, seandainya mencuri oleh Fatimah binti Muhammad, sungguh aku potong tangannya. Nyan meunan kira-kira lafai hadis. Neuseubut lam hadis lé Nabi, seandai jih neuceumeucue oleh Fatimah binti Muhammad. Imam Syafi'i, watée neutuléh hadis nyan, neuolah bacut. Kiban neuolah neutuléh, "Lau saraqat Pulanatun bintu Pulanin la qata'tu yadaha." Terjemahan jih, seandai jih mencuri oleh perempuan Pulan binti Pulen, sungguh aku potong tangannya. Kata-kata Fatimah neubalek deungon Fulanah. Kata-kata Muhammad neubalek deungon Fulan. Sehingga orang-orang yang ada di samping Syafi'i bertanya, "Wahai Syafi'i, kenapa engkau mengibaratkan hadis dengan bahasa tersebut? Padahal di dalam hadis jelas disebutkan, 'Lau saraqat Fatimah.'" "Lau saraqat Fatimah." Pakon neubalek bahasa? Neujaweueb lé Imam Syafi'i, Lhée boh alasan. Pertama, Fatimah binti Muhammad hana mungken neuceumeucue. Maka lôn balik dari Fatimah kepada Fulanah. Nyang keudua, adak hana lôn tuléh Fatimah, lôn tuléh deungon Fulanah, ubena ureuëng ka geumeungerti hadis nyan, bahwa hadis nyan adalah "Lau saraqat Fatimah". Alasan nyang keulhée pakon neubalek lé Imam Syafi'i, neujaweueb, yang berhak mengatakan demikian adalah ayahnya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita selaku umat hana berhak takheun lagée nyan. Dubnan neupeutimang adab lé Imam Syafi'i, padahai itu adalah bahasa hadis, tapi karena neujaga adab dan karena hadis nyan ka masyhur, maka neubalek dengan bahasa, "Lau saraqat fulanatun bintu fulanah bintu fulanin la qata'tu yadaha." Apalagi geutanyoe mi dan ayah para pemuda sekalian, geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang awam. Maka, jangan sekali-kali kita menghina, ikut-ikutan mencaci zuriat keturunan Rasulullah. Di saat na ureuëng nyang icaci, geutanyoe jangan terbawa dengan keadaan yang terjadi. Karena kita berutang jasa terhadap Rasulullah, berutang jasa terhadap para ulama-ulama Allah. Ta'zim dan takrim lôn tuan, pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar. Khususnya ta'zim dan takrim lôn tuan kepada Yang Mulia gurée geutanyoe bersama selaku Raja Imum di keumasjidan geutanyoe nyoe. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur muspika kecamatan. Yang terhormat Teungku Keuchik serta perangkat-perangkat desa, Yang Mulia Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama. Istimewa penghormatan lôn tuan kepada seluruh para pemuda, para pemudi masyarakat nyang na di gampông nyoe, nyang mana bak malam nyang berbahagia nyoe ka geunampakkan kepada geutanyoe bersama sampai di mana persatuan dan kesatuan mereka. Sehingga mimbar yang begitu indah, suasana yang begitu menyenangkan, dan keadaan yang begitu aman telah terlihat dan terasa oleh geutanyoe banmandum, semua itu adalah berkat persatuan dan kesatuan. Penghormatan lôn tuan yang sangat-sangat istimewa nakeuh kepada seluruh para hadirin, hadirat, kaum mi, kaum ayah, para pemuda, para remaja sekalian yang telah berhadir di tempat yang sederhana nyoe. Mudah-mudahan dengan tujuan yang benar dan mulia. Tujuan yang beutôi dan tujuan yang mulia pertama sekali, geutanyoe hadir keunoe, mi dan ayah para pemuda sekalian, bak malam yang berbahagia nyoe adalah karena imtisal. Karena imtisal terhadap perintah Allah dan menjunjung tinggi terhadap perintah Rasulullah. Allah dan Rasul neupeurintahkan bak geutanyoe untuk selalu berada di dalam zikir, ingat kepada Allah, dan juga Allah dan Rasul neupeurintahkan geutanyoe untuk ta'allum, yaitu mencari ilmu yang bermanfaat. Tanyoe jak keunoe malam nyoe, tanyoe duek di sinoe malam nyoe, yaitu dalam rangka ingin mendengarkan ilmu. Dan lôn tuan hadir keunoe malam nyoe dalam rangka ingin menyampaikan secuil ilmu nyang na bak lôn tuan, ingin lôn sampaikan kepada seluruh masyarakat nyang na di sinoe, mudah-mudahan bermanfaat. Nyan niet nyang beutôi. Nyang keudua, tanyoe hadir keunoe bak malam nyang berbahagia nyoe, kon kareuna nyoe kareuna jih, kon kareuna po nyoe kareuna po jih, tetapi semata-mata karena mengharap ridha Allah dan ridha Rasul-Nya. Kalau Allah sudah ridha, maka insya Allah geutanyoe akan diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan husnul khatimah, maté di ateueh iman, dan insya Allah selamat daripada azab Allah Subhanahu wa Taala. Mi dan ayah, para pemuda sekalian, sebagaimana kebiasaan lôn tuan dalam thon nyoe, hana treb-treb mi lôn tuan peugah haba. Karena ka pengalaman jameun-jameun 26 thon leubeh kureueng lôn tuan peugah haba treb-treb, panyang-panyang. Paleng kureueng 2 jeuem. Biasa 2 jeuem siteungoh. Na nyang kadang-kadang 3 jeuem, meunurot teumpat tapeugah haba, meunurot ureuëng deungoe. Nyoe di daerah Aceh Besar, nyoe ureuëng jak bak dakwah, nyoe ureuëng deungoe mandum. Meunyoe ka trok geubak dakwah, nyan berarti geujak deungoe dakwah. Walaupun geuduek jiôh ngon panggong ideh. Kadang-kadang ideh geupeudong honda, ideh jigeuduek ateueh honda, tapi nyan ureuëng deungoe. Meunyoe sistem lôn, asai na ureuëng deungoe, nyan sabe-sabe ék lôn peugah. Sehingga kadang-kadang na leubeh 3 jeuem. Cuman até lôn cek-cek, khususnya keu dakwah pribadi lôn tuan, terlepas daripada dakwah ureuëng laén, sang-sang faedah jih ubit. Meunyoe taneuk peugah hana, takot na. Ubit. Hanya kadang-kadang memberi semangat kepada orang-orang yang sudah berada di dalam kebaikan. Paling-paling akan membuat terdiam ureuëng-ureuëng yang belum berada di dalam kebaikan. Maka lôn cok kesimpulan, rupanya panyang tapeugah haba ngon paneuk saban. Treb ngon rijang saban. Maka dalam thon nyoe, le teumpat nyang lôn ék ilôn ateueh video nyoe, sekitar poh 9 lewat 15 atau poh 9 lewat 30. Poh 11 leubeh bacut, ka jeuet tapiôh. Idroeneuh pih miet, trok keudeh u rumoh, neujak u mon, jak putôh iék, aneuk miet, segala macam, gohlom poh 12. Insya Allah poh 12 ka teungeut neuh, singoh beungoh hana terganggu. Jadi barangkali meusijeuem atau leubeh-leubeh beuôk lah. Bak malam nyang berbahagia nyoe, lôn tuan ingin menterjemahkan lhée krek ayat. Ayat nyang pertama nyang ka biasa geutanyoe deungoe, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ayat nyang keudua, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Ayat nyang keulhée, "Kullu nafsin zaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Selesai terjemah lhée boh ayat nyan, berarti selesailah acara geutanyoe bak malam nyang berbahagia nyoe. Pertama, tateupeue lé geutanyoe bahwa acara maulid nyang geutanyoe peubuet nyoe, yaitu dalam rangka mengenang kepada Rasulullah. Tujuan daripada mengenang kelahiran, perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah untuk melahirkan rasa cinta geutanyoe terhadap Rasulullah. Apabila geutanyoe ka cinta terhadap Rasulullah, maka Allah Subhanahu wa Taala akan mencintai geutanyoe. Allah Subhanahu wa Taala akan ridha terhadap geutanyoe. Pakon? Karena Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah kekasihnya Allah. Apabila kita cinta kepada kekasih Allah, maka Allah akan mencintai kita. Apabila kita benci kepada kekasih Allah, maka geutanyoe pun akan dibenci oleh Allah. Karena cinta jih lagée nyan. Cinta terhadap seseorang sama dengan cinta terhadap segala sesuatu yang dicintai oleh orang tersebut. Dan gara-gara cinta terhadap seseorang, kita akan benci terhadap sesuatu yang dibenci oleh orang tersebut. Meuseu geutanyoe cinta keu ayah, nyan geutanyoe juga cinta putra nyang geucintai lé ayah. Dan geutanyoe akan tabeunci putra nyang geubeunci lé ayah teuh. Cinta keu mak lagée nyan cit. Tacinta keupada nyang geucintai lé mak teuh dan tabeunci keupada atra nyang geubeunci lé mak teuh. Walau kadang-kadang ukuran cinta mak geutanyoe dan ayah geutanyoe kadang-kadang kon agama. Tapi meunyoe nyang kon agama hana jeuet cit. Meuseu. Ayah si nyak geumeukawen saboh treuk. Nyang meuseu. Nyang kira-kira droeneuh kaum mak, atau kakak, bungéh neuh atau hana bungéh neuh keu, peue kheun, keu madu droeneuh? Bungéh neuh? Han kah? Oh, bungéh. Bungéh neuh. Neukheun barangkapeue lé droeneuh. Na nyang ureueng inong geukheun keu peurumoh lakoe nyang keudua, lôn tem macam-macam. Dudoe ipeugah lé aneuk bak droeneuh, "Mak, droeneuh ka salah alamat, Mak." "Peue salah lôn?" "Nak peugah peurumoh ayah, lôn tem. Padahai lôn ka lheueh lôn turi geuh nyan, ka lheueh lôn putoe geuh nyan. Gobnyan na ileumèe nyan kak nyan, oh lheueh nyan seumayang gobnyan hana tinggai. Oh lheueh nyan até lôn kalon geupeugah haba cukup sopan. Hi, peurumoh ayah nyang keudua, Mak, wanita salihah. Salah droeneuh, Mak, nak peugah lôn tem." Nyang kira-kira neuteupeue aneuk nyan peue han? Salah-salah droeneuh kheun kan? Hai, kah kajak blah ma keuneuk kheun. Ka meunan? Pakon bungéh neuh keu aneuk? Sabab aneuk ijak pujoe ureueng nyang neubeunci lé droeneuh, walau keubencian droeneuh nyan salah. Nya. Meunyoe nyang paih meunurot droeneuh kiban, nyan lagée droeneuh beunci keu peurumoh ayah si nyak, meunan jih bri beunci keu peurumoh ayah nyang keudua. Nyan barô neuakui lé droeneuh bahwa aneuk droeneuh nyan cinta keu droeneuh. Tapi meunyoe seubalek nyan, hana neuakui cinta. Ya, maka até geutanyoe tacinta kepada Rasulullah, Allah akan cinta kepada geutanyoe. Sekali lagi, karena Rasul itu adalah kekasihnya Allah. Kemudian dibuktikan, geutanyoe yang cinta terhadap Rasul adalah tacintai segala yang dicintai oleh Rasul dan juga kita benci segala sesuatu yang dibenci oleh Rasul. Nyan pih lagée nyan cit. Sidroe aneuk muda, perbandingan ngon gampông. Sidroe aneuk muda imeukawen ngon sidroe aneuk dara. Cinta habéh dua. Hana nyang teusisa. Rupanya biasa aneuk muda nyoe jih, keu jengkol nyan, belaan ék ipajoh meumé eu han. Nyan biasa jih watée lajang. Di peurumoh jih nyan, aneuk dara nyan, meunyoe na jengkol nyan adak hana peulaén pih jeuet jih. Makanan nyang paleng doyan jih yaitu jengkol. Até ka na meupadub-padub buleuen nyan meusapat dua geuh teungku abang ngon teungku adék, ya. Ipeugah lé peurumoh geuh, "Bang, lawét nyoe badan lôn hana mangat, bu han item ék. Sang meunyoe na jengkol, ék lôn pajoh bu dua-dua neuh. Meunyoe nan kalon jengkol keudè neubloe that 2 kilo." Seubeuna jih bang nyoe beureuka han tageubloe-bloe nyang jengkol nyan. Cuman karena cinta geuh keu peurumoh, jengkol nyan kekasih peurumoh geuh, maka geubloe. Lheueh geubloe geupeugah keudeh bak geupeuduek ideh bak dapu geupeugah, "Ka lheueh lôn bloe pat ka peulaku." Dudoe-dudoe aneuk miet pih ka na, sibuk ureueng inong ka rayeuk. Lheueh bloe jengkol ipeugah, "Ayah, sibuk that lôn ngon si nyak, sibuk that lôn ngon lam seumeurah. Neupeulaku siat jengkol lôn nyan." Paleng-paleng tacét sigoe lé geutanyoe, tacok jengkol nyan, meunyoe peureulée tapluek, tapluek, meunyoe peureulée tapéh-péh, tapéh-péh ilée. Tidudoe-dudoe lom singoh, aneuk ka meutamah ramé, mak seumaken sibuk, ipeugah, "Neusambai siat, Ayah. Nyoe meunyoe hana neusambai, han ék lôn pajoh bu, han ék lôn pajoh bu, nyoe hana ninin keu aneuk miet. Nan sayang keu lôn, neusambai that. Teupaksa i teungku linto nyan geusambai. Até dudoe bak geusambai-sambai nyan geucicilet. Até dudoe teuga geuh nyan pajoh jengkol ngon uri inong geuh. Pakon geupeubuet atra nyan? Karena yang dicintai oleh kekasihnya. Nyan undang-undang cinta. Arti jih lôn keuneuk peugah peue? Meunyoe geutanyoe hana tapeubuet atra nyang neugalak lé Nabi, hana tatinggai atra nyang neubenci lé Nabi, nyan meunyoe tapeugah cinta kepada Rasulullah, berarti itu adalah bohong. Meunyoe tapeugah cinta geutanyoe kepada Nabi, nyan cinta geutanyoe nyan adalah palsu. Cinta yang hakiki dibuktikan oleh sikap. Nyan phon. Yang kedua, tateupeue bahwa Nabi diutuskan ke permukaan bumoe nyoe adalah untuk membuat manusia berakhlak. Lewat hadis nyang ka sangat masyhur, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Meunyoe taboh makna bahasa Aceh, hanya saja lôn neuutus lé Allah Subhanahu wa Taala keunoe u permukaan bumoe tok-tok untuk membuat manusia berakhlak. Makna tok-tok peue? Hana laén. Cit nyan sagai, yaitu untuk membuat manusia berakhlak. Kadang ada sebahagian manusia yang tidak tahu definisi akhlak, dia menganggap, bahkan dia berkata, kalau memang misi Nabi diutuskan hanya untuk membuat manusia berakhlak, itu sungguh sangat kecil. Ubit that fungsi bah. Meunyoe Nabi, tugaih Nabi hanya untuk membuat manusia berakhlak. Nyan pakon ureuëng geupeugah nyan kecil, karena hana mengerti putra akhlak. Padahai persoalan akhlak itu adalah persoalan yang sangat besar. Teraturnya kehidupan tergantung akhlak, tidak teraturnya kehidupan juga ketergantungannya pada akhlak. Apabila akhlak manusia itu mulia, maka kehidupan itu sangat indah. Kehidupan sangat mulia, kehidupan itu sangat teratur, nyaman, dan damai. Sebaliknya, apabila akhlak manusia itu tidak baik, maka hancurlah di dalam kehidupan. Udeb hana mangat, udeb hana nyaman, udeb secara komunitas tidak menyenangkan, udeb secara keluarga pun kadang-kadang menyengsarakan. Sengsara teuh udeb. Pakon? Di saat manusia itu tidak berakhlak. Ureuëng geupula timon, geupula campli. Ladôm ureuëng geupeulahara kaméng, geupeulahara leumo. Apabila dua droe ureuëng nyoe hana berakhlak, atau salah satunya hana berakhlak, maka akan terzalimi yang lain. Ureuëng peulahara kaméng, hi geuh nyan peulahara kaméng. Nyang keubiet buet kaméng ipeulahara geuh nyan. Geupeulheueh kaméng. Hana geujaga kaméng. Hana geupeumpeuen kaméng, hana geuikat kaméng, ibeudôh jak rhot campli ureuëng jéh bunoe. Maka terzalimilah ureuëng jéh. Ijak pajoh timon ureuëng jéh, terzalimi. Pakon terzalimi? Karena ureuëng peulahara kaméng tidak menjaga tugasnya. Atau bahasa gata takheun tidak berakhlak. Nyang ladôm ureuëng po kaméng tapeugah, "Hai Mawa, hai Cupo, kaméng droeneuh tamong lam rumoh lôn bunoe jak pajoh asam." Geujaweueb lé ureuëng po kaméng, "Hai adak kaméng kon hawa cit sigoe-goe keu asam." Itanyoe ureuëng po asam lheueh rugoe teuh ipajoh asam lé kaméng geuh nyan, até teulom tamah sakét ngon jawaban geuh nyan. Tapeugah lé tanyoe mangat geujaga. Geujaweueb lé gobnyan, "Kaméng kon hawa cit keu asam sigoe-goe. Kaméng droe meunoe itamong lam dapu lôn, ipajoh breueh lôn. Hai meunoe, bék ipajoh naleueng sabe kon, jeuet ipajoh breueh sigoe-goe." Ka meutamah sakét geutanyoe ureuëng po breueh. Geupeulheueh leumo, padé ka dara, ibeudôh leumo, jak rhot padé. Teuzalimi ureuëng po padé. Pakon? Karena ureuëng po leumo hana beurakhlak. Meunyoe irot Lé leumo abuwa teuh, leumo apa teuh ka jeuet lah. Tapi meunyo irot lé leumo gob. Sabab ijih nyan mi, ya, abu-abu sekalian, para pemuda mandum, huköm nyang jipeubuet lé binatang nyan beurlaku di ateueh geutanyoe ureuëng po binatang. Beurlaku di ateueh geutanyoe ureuëng po binatang. Kaméng geutanyoe tamong lam keudè kupi gob, rhot glah anco. Wajéb bayeue. Soe bayeue? Ureuëng po kaméng. Kerusakan yang dilakukan oleh binatang, oleh bahaim, nyan dipundakkan di atas sahibnya bahaim, ureuëng po binatang. Jadi, iphok glah gob lé kaméng nyan saban lagée geuphok lé ureuëng po kaméng. Ibeudôh leumo abuwa geutanyoe jak rot padé geutanyoe. Nyan padé geutanyoe saban lagée geurot lé abuwa teuh. Ha, maka lôn peugah meunyoe irot lé leumo abuwa hana that masalah. Tapi meunyoe irot lé leumo gob kan beureumasalah bacut. Peue beungéh di teuma. Irot padé bék lé leumo abuwa, peue tapeubungéh rot. Ya buwa keu nyan cit, bék kayém that nak rot. Meuseue. Geujak abuwa geudong bak binéh ateueh. Geutukui lam blang. Geurot padé droeneuh. Ék neucruk keuh? Na geulawa bak jaroe, ék neugeulawa abuwa neuh? Han ka? Paléng-paléng kan takhém. Ha, nyang keu meunan, até rot lé leumo abuwa, nyang keu lagée nyan teuh. Ha. Tupo leumo nyan. Leumo abuwa neuh irot padé droeneuh. Ah, hana peue-peue nyan, saban lagée geupajoh lé abuwa geuh. Pajoh lé leumo, saban lagée geupajoh lé abuwa. Itu terjadi gara-gara tidak adanya akhlak. Jadi, persoalan akhlak adalah segala-galanya. Makna jih peue? Dari inan bermula kepada kebaikan dan dari situ juga bermula kepada kejahatan. Peue makna akhlak? Makna akhlak saboh tanggapan yang sangat cepat terhadap sebuah keadaan, terjadinya spontanitas tanpa butuh kepada pikir-pikir. Nyan akhlak keuh. Kon lagée akhlak nyang muphom geutanyoe. Geutanyoe muphom akhlak, ureuëng seungab-seungab nyan tapeugah geuh that akai geuh. Geuh that akai geuh nyan. Peue geuh that akai, seungab-seungab pat nyang geuduek. Padahai kon seungab geuh nyan, hana geuteupeue peugah. Keu bukti jih peue gob mupat ék geudeungoe. Seandai jih ureuëng beurakhlak, droe geuh han geumupat dan upat gob pun han geudeungoe. Pakon? Karena ureuëng mupat dan ureuëng deungoe adalah kongsi. Pakon kongsi? I ureuëng mupat hase mupat meunyo hana geutanyoe tukang deungoe. Hase mupat gob gara-gara geutanyoe tukang deungoe. Oh, neujaweueb sidroe, Teungku, nyan meunyo sidroe teuma sidroe. Nyoe kana geuh nyan ureuëng mupat sidroe, ureuëng deungoe limong. Kujak lôn sidroe treuk, kuat tamah nyang keunam. Nyan lôn geukira kongsi cit. Kongsi cit. Man pakon kongsi adak hana lôn geuh nyan kon ka geumupat si awai. Ka beutôi, tapi watée na droeneuh, iteubiet upat meulimong boh pucôk treuk. Ka ramé ureuëng deungoe mungken beuseumangat. Maka ureuëng mupat nyang kongsi deungon ureuëng nyang deungoe upat. Ureuëng deungoe upat kongsi deungon ureuëng nyang mupat. Ladôm ureuëng hana bahan, hana geumupat, geudeungoe ék. Nyan kon akhlak. Atawa biasa tadeungoe nyang ureuëng tuha geupeugah, gét that akhlak sinyak nyan. Até jak keu ureuëng tuha iteupeue peumiyueb sayeuep. Seubahagian daripada nyang maklum, manok agam kon na si peumiyueb-miyueb sayeuep. Até meureumpok ngon manok inong nyang barô-barô. Ha, bagi kalon nyoe na manok inong peundatang barô. Kalon lé manok agam geutanyoe nyan crap ipeutreun sayeuep. Nyan peue? Manok agam beurakhlak nyan kon, kon? Jadi kon inan ukuran akhlak jih. Peue cit, itulah tindakan yang terjadi secara spontan, cepat, hana berhajat kepada pike, secara mudah. Gara-gara na sesuatu nyang ka raséh dalam jiwa geutanyoe. Apabila perbuatan nyan baik, maka geukheun akhlak itu baik. Apabila perbuatan yang terjadi itu tidak baik, maka geukheun akhlak nyan tidak baik. Salah satu daripada akhlak peumurah. peumurah. Kiban cuntoh jih. Sidroe ureuëng cukôp gasien. Hana sapeue na sajan geuh, hana hareuta. Watée geukalon ureuëng nyang meularat, watée geukalon ureuëng nyang meularat, meudeuet-deuet jantong geuh ingin membantu, tapi hana geubantu. Ikheun lé até, "Seandai jih na peue lôn leubeh, peue na lôn miliki, walaupun bacut, sunggoh lôn bantu ureuëng nyan." Nyan keuh ureuëng nyang gasien nyan geukheun berakhlak peumurah. Karmu basa Arab. Peumurah. Peumurah itu adalah akhlak yang mulia. Padahal ureuëng nyang gasien saat nyoe tidak pernah memberi. Hanya watée geukalon ureuëng meularat, langsung direspon oleh jiwa geuh nyan untuk membantu. Tetapi tidak ada sesuatu yang bisa dibantu. Nyan keuh ureuëng gasien nyan geukheun karim, orang yang pemurah. Pakon? Karena perasaan ingin membantu bunoe terjadi begitu cepat karena menanggapi sebuah suasana rasa mudarat yang dirasakan oleh keudroe-droe ureuëng. Hana payah pike-pike. Seubalek jih, ureuëng nyang mampu duek rapat i meulasah, pike keupada peuletakan batu beutama meuseujid. Kheun panitia, nyoe geutanyoe nyang ka na inoe tameukheun-kheun ilée padub-padub boh sak tapo teumé. Yoh gohlom imeulai ureuëng laén geuseuôt ureuëng gasien. Ilôn Teungku malam nyoe nyang na mudah 10 boh sak. Ukeue hana lôn tuoh, meunyoe na teungoh lôn tamah lom, meunyoe hana ka keu muada nyoe. Geukheun lé ureuëng gasien. I Teungku Haji geupike, meunyoe dub apa nyan 10 boh, idroe hana cocok 20, awai ka geuneuk kheun 20 nyan. Bak nyang ka lheueh geujak u haji geukheun, bak lôn 50. Na ureuëng kaya. Kareuna Teungku Haji nyan ka geukheun 50, malée lagée geuh nyang meunyoe geukheun 50. Geukheun, bak lôn malam nyoe 50 sa. Leubeh geuh nyan saboh, kareuna brat kaya geuh nyan ngon Teungku Haji. Tanyong lé panitia, "Bapak Dewan padub?" Geupike lé Pak Dewan, suara terbanyak lam kawasan meuseujid nyan. Meunyoe tajok 100 nyoe, malée teuh. Atawa takeuh piléh lé ukeue. Geujaweueb lé Pak Dewan, "Untuk sementara malam nyoe ilôn 200." Nyan ureuëng nyang bi 50 kareuna malée ngon ureuëng gasien jih. Ureuëng nyang bi 50 sa kareuna malée ngon ureuëng 50 nyoe. Pak Dewan geujok 200 kareuna malée geuh ngon ureuëng kaya nyang 50 sa. Nyan geuhnyan bi seumén 250 nyan. Na geukheun geuhnyan ureuëng peumurah? Jawabannya tidak. Pakon? Karena pemberian yang geuhnyan lakukan bukan tindakan yang spontan dengan sebab sesuatu yang sudah mantap di dalam jiwanya, tetapi karena malée ngon ureuëng laén maka geukheun 200. Tapi meunyoe untuk peugöt meuseujid nyoe adak hana ikhlaih na pun. Kheun ju beuleu-leu ilée. Ha, nyang gét lom pun kheun beuleu-leu, neujok beuleu-leu dan beuikhlaih nyang gét. Oh, nyoe Teungku ilôn hana ikhlaih keu meunyoe 200, nyang ikhlaih keu 20. Hana pun jok ju lé 200, nyang ikhlaih untuk dudoe, meunteng meuseujid ju lé beuleu. Ha, singoh ikhlaih keudroe. Nyan makna akhlak mi. Nya. Nyan contoh nyang lôn peugah nyan. Akhlak nyan na dua macam. Meunyoe nyang teujadi nyan baik, geukheun akhlak mahmudah atau geukheun akhlakul karimah. Toh akhlak nyang mulia nyan? Ikhlas, tawadu, merendah diri, zikrun nikmah, ingat terhadap nikmat Allah, bersabar, bersyukur, bertawakal, dan laén-laén lom, nyang geukheun akhlak mulia. Lawan daripada nyang mulia nyan tercela, ria, takabur, lheueh nyan ujub. Nyan adalah tercela. Sementara takalon lé geutanyoe, ureuëng geutanyoe nyang punya tabiat manusia biasa nyoe cukup puih bak tajadikan droe sebagai ureuëng ikhlas, artinya harus berjuang, tiap hari kita harus berjuang untuk menjadikan kita sebagai orang ikhlas. Begitu juga dengan tawadhu dan segala macam. Sehingga menghilangkan sifat-sifat yang tercela nyan hana piôh kecuali maté. Sifat yang tercela selalu berusaha untuk dihilangkan. Kapan istirahatnya? Apabila maté. Sigohlom maté teuh, selalu geutanyoe berusaha. Meujan-jan até tapeubuet ibadat, ingat teuh kepada kekuatan droe teuh. Nyang berarti ujub. Ibadat nyang maté deungon ujub, gadôh pahala. Hana teuingat geutanyoe bahwa ibadat nyang geutanyoe peubuet, kebaikan nyang geutanyoe peubuet nyoe adalah berdasarkan nikmat hidayah dan taufik Allah. Hana teuingat keunan. Seolah-olah gara-gara kekuatan yang dimiliki oleh tubuh kita. Nyang geukheun deungon ujub. Menyertai ibadat deungon ujub menghilangkan pahala. Nyang keujeuet geutanyoe mi dan ayah para pemuda sekalian, dakwah nyan silahkan. Tanyoe taneuk jak u meulasah, na ureuëng meurumpok jalan, "Bang, tabeurjamaah u meulasah ya, karab geuazan." Geujaweueb, "Kureueng seuhat lôn uroe nyoe, neujak droeneuh ju lé." Ya, lam até teukheun, "Alhamdulillah ya Allah, keu lôn na neubi hidayah dan taufik ék lôn jak beurjamaah." Seandai jih hidayah dan taufik hana neubi keu lôn lé Allah, ya, hana neubi keu lôn ya Allah, ilôn meusapat ngon abang nyan. Ureuëng tuha geubeudôh bak ujong jih, geujak keunoe meulasah, geujak u meuseujid ka beurjamaah. Na aneuëk muda i sampéng meulasah, i sampéng meuseujid. Kheun ureuëng tuha nyan, "Hai nyak, ka keubah nyan keudeh karab geuazan ipai meulasah, jak tajak beurjamaah meulasah." Neujak droeneuh ju Abuwa, keuieng kuah na mangat. Kheun aneuëk muda. Geuseuôt Abuwa nyan, "Hai, ilôn éh pat bak ujong jih, ha? 78 ka umu ku, mata ku ka rabon, ku meutungkat-tungkat, ku raéh-raéh, ku jak keunoe meulasah. Ikah tuboh lhée badeuk pajoh habéh, ka lingkeue rhot lam meulasah. Ék ha ék ka jak." Nyan. Nyan até lagée nyan meunyoe kon seubatas naseuhat, lagée tapeugah nyan meunan lam até teuh, nyan berarti ka itimoh bak geutanyoe sifeuet ujub. Pakon? Seolah-olah geutanyoe mampu berbuat kebaikan gara-gara kekuatan pribadi. Dakwah lagée nyan hana masalah, tapi watée hana isambot lé ureuëng, kheun lam até, "Alhamdulillah ya Allah, keu lôn na neubi hidayah." Maka jih mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, untuk seumayang, untuk jak bak zikir, untuk jak bak majlis ileumé, hana mandum ureuëng ék. Pakon hana mandum ureuëng ék? Karena nyan ibadat. Yang namanya ibadat, nyan pasti tantangan jih rayeuk. Yang namanya taat, tantangan jih rayeuk. Tantangan phon dari droe teuh, nafsu nyoe. Ditantang geutanyoe berbuat kebaikan. Diajak lé diri geutanyoe untuk berbuat kejahatan. "Innan nafsa la ammaratum bissu'." Sesungguhnya nafsu itu sungguh memerintahkan kepada yang kejahatan. Jiwa geutanyoe, nafsu geutanyoe, peurintah geutanyoe bak nyang jeuhet-jeuhet. Itanyoe taneuk jak peubuet bak kebaikan. Nyan harus talawan jih ilée barô trok geutanyoe bak kebaikan. Kan mudah, ha? Até geutanyoe taneuk seumbahyang, ilawan lé nafsu, ilawan lé syaitan, didukung lé makhluk. Bai sah lé até, teugeusah lé malaikat mulhim. Ai, ka azan, ka seumayang. Ikheun lé até. Isah lé was-was, blah wie jih. Meunyoe sigoe tok, peue ka seumayang. Meunyoe meugreb tok, peue ka seumayang. Ka saba-saba ju ilée, singoh até tuha kheueh ka seumayang seuluruh watée, bék lé ka piôh-piôh. Ka meulawan antara ajakan kebaikan dengan ajakan kejahatan. Nyan sabe na nyan, ka nyang meunan mi? Até isah lé até teuh kebaikan, keu na isah keu lawan saboh treuk. Na, ya? Hana pat peusiblah. Nyang sah keubaikan soe? Mulhim, malaikat. Nyang sah keupada keujahatan soe? Was-was, syaitan. Itu bawaan. Blah uneuen até geutanyoe, mulhim, malaikat. Blah wie até geutanyoe, was-was. Antara mulhim dengan was-was itu saling berperang. Geumuprang di dalam. I malaikat geuyue geutanyoe bak keubaikan, i syaitan iyue geutanyoe pada keujahatan. Jadi nafsu idukung keupada keujahatan, óh lheueh nyan syaitan iyue keupada keujahatan. Idukung lam lé ngon teuh makhluk. Teungoh taduek-duek, rab tabeudôh, itanyong lé ngon. Keuneuk jak u meulasah. Bak itanyong phon meungejek ju. Padahai na tapeugah itu jak u meulasah. Nyang ka kabeudôh gob, peue keuneuk jak u meulasah, keuneuk seumayang Maghrib. Kah seumayang Maghrib. Roh tajaweueb, kon, ék u sakét. Han tajak peugah jak u meulasah. Nyan ngon teuh, syaitan, nafsu, nyan saboh ue. Putra saboh ue, menghalang kita untuk berbuat kebaikan. Maka sukar. Jak bak majelis zikir, sukar karena nyan adalah ibadat. Jak duek dalam majelis ilmu juga sukar. Kenapa? Karena itu ibadat. Putra ibadat, hai meunyoe geutanyoe gohlom glah ileumèe peureulèe in, berarti wajéb. Wajéb kiban, hai lagèe wajéb seumayang. Até taseumayang neubri pahala lé Allah, até tatinggai neujok dosa. Até taduek dalam majelis taklim tamita ileumèe fardhu ain, neubri pahala lé Allah. Até hana taduek, neujok dosa. Karena nyan taat, karena nyan wajéb, maka sukar untuk dilakukan. Begitu juga dengan tipe-tipe yang lain. Watèe ureueng ka gèt akhlak, nyan pasti ureueng nyan ureueng nyang bertakwa. Watèe ureueng ka gèt akhlak, nyan bertakwa ureueng nyan. Tadeungoe pun hana takwa baten, 'et tingkat takwa lahé ka na. Nyang wajéb-wajéb geupeubuet, nyang hareuem-hareuem geutinggalkan. Bila bak sidroe ureueng ka na sifeuet takwa, nyan ka hi geuhnyan peunduduk syurga. Bila bak geuhnyan ka na tanda-tanda peunduduk syurga, nyan ka na tanda-tanda bak geuhnyan ureueng nyang sukses. Kesuksesan itu dilahirkan oleh berakhlakul karimah. Menciptakan manusia berakhlak itu adalah misi yang paling utama daripada diutusnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama dengan meunyoe tapeutu'et 'et bahasa, Nabi diutuskan untuk mensukseskan umat manusia. Nyan até tatumi. Nabi diutuskan untuk membuat manusia berakhlakul karimah. Apabila manusia ka berakhlakul karimah, pasti dia itu orang yang bertakwa. Apabila manusia itu sudah bertakwa, sudah pasti punya ciri-ciri penduduk syurga. Apabila seseorang sudah punya ciri-ciri penduduk syurga, berarti dia sudah punya ciri-ciri orang sukses. Haba tu'et, Nabi diutuskan untuk membuat manusia sukses, menciptakan manusia selamat daripada neraka, untuk menjadi penduduk syurga, itulah bukan satu perkara yang enteng. Nyan keunyan makna Nabi diutuskan untuk membuat manusia berakhlak. Uroe nyoe takalon lé geutanyoe mi dan ayah para pemuda sekalian, dameun geutanyoe uroe nyoe adalah dameun fitnah. Dameun udeb geutanyoe uroe nyoe, bahkan 100 thon ilikot geutanyoe, bahkan 500 thon ilikot geutanyoe ka geukhawatirkan lé ureueng-ureueng awai. Imam Al-Ghazali wafat bak thon 505 Hijriah. 505 Hijriah. Uroe nyoe thon 1442 Hijriah. Sama deungon peue? 937 thon lewat dari masa wafeuet Imam Al-Ghazali. Dalam kitab yang paling terakhir dituléh lé Imam Ghazali juga na neupeugah bahwa zameun nyoe adalah zameun fitnah, di mana sembahyang sudah dianggap enteng, Ureuëng geuseumbahyang hana seb rukon dan syarat, mengenteng-entengkan seumayang. Atau ureuëng hana geuseumayang sama sekali, juga sembahyang itu dianggap enteng. Kemudian ureuëng ka masyhur di dalam menerima rasuah, peue kheun sogok. Ciri-ciri dan memfitnah adalah majunya sogok, oleh nyan, entengnya pandangan terhadap sembahyang. Bahkan kita tidak merasa aman dari sahabat yang berada di samping kita. Ka neutuléh nyan lé Imam Ghazali. Pajan neutuléh? Di bawah 505 Hijriah. Sama dengan bak geutanyoe uroe nyoe leubeh lom parah daripada masa beurojih jameun. Maka ureuëng takalon lé geutanyoe bahwa kerusakan yang terjadi pada pribadi-pribadi, dalam keluarga-keluarga, bahkan di dalam desa-desa sangat hebat. Maka ilôn timoh sebuah perasaan uroe nyoe ada ék jeuet, seandai jih item uroe nyoe adalah perkumpulan aneuk muda nyan. Nyan adalah dijadikan sebagai prioritas utama di dalam pembentukan sebuah kepribadian. Sang-sang uroe nyoe nyang payah tapeugah haba lagée-lagée nyoe mi, cit bak aneuk-aneuk remaja. Mulai umu 15, 20, sampai umu 40. Nyoe atra nyoe tapeugah bak awaknyan. Pakon? Droen nyang ka tuha-tuha, nyang ka na peue kheun, nyang ka sadar teuka göt. Na nyang ureuëng tuha, seumaken tuha seumaken preman, na cit. Teutapi efek göt droen, efek brok ureuëng tuha nyan hana treb. Meuseu, lam gampông tanyoe aneuk muda brok-brok mandum, ureuëng tuha göt-göt. Padub umu ureuëng tuha nyan? 50. Sama deungon gampông nyan padub thon treuk göt? 13 thon treuk. Umu ghaleb 63 thon, nyang ka na 50. Dub na treuk göt gampông nyan? 13 thon treuk. Abéh maté ureuëng tuha nyang göt-göt nyan, digantilah oleh generasi muda nyang brok-brok. Dub na treb brok gampông nyan 43 thon treuk. 43 thon ukeue brok gampông nyan. Pakon? Generasi 20-an adalah generasi nyang brok-brok. Nyan awaknyan nyang pimpin gampông, nyan awaknyan nyang pimpin agama, nyan awaknyan nyang bina masyarakat laén. Bayangkan dia orang yang rusak, bagaimana mungkin dia membina orang-orang lain supaya baik? Dia orang yang rusak, bagaimana mungkin dia akan menjaga agama? Hana mungkin. Lagée tayue jaga agama bak ureuëng pasék, hana mungkin. Nyang keujeuet dalam agama geupeugah peue? Ad-dinu asun. Agama itu adalah pondasi. Agama nyoe pondasi segala sesuatu. Apapun yang kita lakukan, pondasinya adalah agama. Geutanyoe cari nafkah harus berpondasikan agama. Geutanyoe lakukan sosial harus berpondasikan agama. Dengan agama bagaimana? Itu sosial dilegalkan oleh agama atau tidak? Meunyoe sah meunurot agama, peubuet. Meunyoe han sah meunurot agama, tinggalkan. Tameukat pondasi jih adalah agama. Wa sultanu harisun. Sultan itu, pemimpin itu adalah penjaga. Hareh. Mandum geutanyoe pemimpin. Mandum geutanyoe pemimpin. Tapi meunyoe nyang maksud sultan nyan atra lam haba nyan peue kheun? Nyan adalah raja, pemerintah, presiden, atau pemerintah-pemerintah yang lain. Nyan adalah haris, tukang jaga. Peue teuma geujaga? Pertama sekali geujaga agama rakyat. Geujaga iktikeuet rakyat. Supaya rakyat geuhnyan mengamalkan agama, supaya iktikeuet rakyat geuhnyan beubeurada dalam iktikeuet nyang sahih. Nyan tugas siapa? Tugas sultan menjaga. Nyang keudua peue? Geujaga keuadilan terhadap rakyat geuh. Geujaga nyawöng rakyat, geujaga keuseuhatan rakyat. Nyan siapa punya tugas? Tugasnya sultan. Cuman tatanyong treuk, meunyoe sultan nyan hana muphom agama, kiban cara ijaga agama? Meunyoe sultan nyan hana pro keu agama, pane mungken dia itu berpikir untuk agama? Hana mungken. Maka lanjut lé Al-Ghazali neupeugah dalam kitab Al-Iqtisad, "Fama la asalahu famahdumun. Wa ma la harisalahu fadai'un." Sesuatu yang tidak ada pondasi, maka akan runtuh. Dan sesuatu yang tidak ada penjaga dipastikan akan hilang. Buet nyang tapeubuet lé geutanyoe, apabila tidak geutanyoe jadikan agama nyan sebagai pondasi, maka buet nyan hana treb, akan hancur. Lheueh nyan, apabila agama geutanyoe hana tukang jaga, tidak dijaga oleh orang yang punya kekuatan, fadai'un, maka agama itu akan hilang. Secara umum, bandum geutanyoe nyoe adalah pemimpin. Neupeugah lé Nabi, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu akan diminta pertanggungjawaban daripada apa yang engkau pimpin. Aneuk muda pemimpin jasad. Lheueh meukawen, pemimpin keluarga. Jeuet keu ketua pemuda, pemimpin para pemuda. Jeuet keu keuchik, pemimpin rakyat dalam saboh gampông, dan seterusnya. Setiap pemimpin na pertanggungjawaban ukeue. Maka, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, droeneuh nyang di bawah 40 thon, mak nyang di bawah 40 thon, ayah nyang di bawah 40 thon, para pemuda, para remaja, inilah harapan untuk bangkitnya generasi ke depan. Meunyoe bak droe nyang tuha-tuha, mi aneuk ka beu rayeuk mandum, ka hana mungken lé neunaseuhat lé droeneuh. Meunan cit geutanyoe abu nyang ka tuha-tuha, aneuk ka lheueh tapeukawen, hana mungken lé. Hana mungken lé tapeugah bak aneuk, "Aneuk beupulan, aneuk bèk pulen, aneuk," hana mungken, jih ka lheueh ka rayeuk. Jangankan aneuk ka lheueh tapeukawen, aneuk tamat SMA uroe nyoe ka puih geuatô lé ma ngon yah. Nyoe kon? Nyoe mi? Nya. Ka puih geuatô, apalagi nyang ka lheueh tapeukawen. Tapi meunyoe droeneuh ka umu 40, geutanyoe nyang agam-agam umu 40, nyan paleng-paleng aneuk geutanyoe geulasa SMA, aneuk geulasa SMA lawét nyoe bubena mantong. Cém-cém. Bahkan na aneuk teuh mantong bak SMP, nyang ladôm barô bak SD. Meunyoe ubé nan aneuk mantong mungken tagiring sebagaimana yang diinginkan oleh orang tua. Maka meunyoe ureuëng 40 uyueb uroe nyoe berpikir untuk agama, insya Allah 15 tahun ke depan akan lahirnya kader-kader agama. Apabila ureuëng 40 uroe nyoe hana geupike keu agama, nyan kader ukeue singoh tidak akan menjadi kader-kader agama. Nyoe beunyakin haba lôn. Meunyoe droeneuh ayah-ayah nyang umu 40 uroe nyoe, aneuk droeneuh bak geulasa SMA hana sayang neuh keu agama, hana neupeutrön agama keu aneuk neuh, kiban cara teuh jih singoh. Aneuk geutanyoe uroe nyoe lalée bak warong kupi ngon wifi. Gadôh imeu'en HP, gadôh ngon FB, gadôh ngon WhatsApp, gadôh deungon game. Uroe-uroe malam imeu'en game, uroe-uroe malam imeu'en judi. Jangankan agama lam ulée jih, ma ngon yah hana lam ulée. Peue taharab jih. Yah i rumoh sakét, tapeugah yah keu i rumoh sakét. Hana lam ulée. Mak i karab geupintat, hana lam pikeran jih. Pakon pikeran jih ka reuloh. Sehingga na takalon bak media, na aneuk inong iduek bak ulée manyét ma jih, tapi jih meu'en game. Nyan bak generasi nyan taharab peumimpin. Bak generasi nyan taharab agama. Idroeneuh mak bak aneuk model-model nyan neuharab keubaikan. Bak aneuk model nyan neuharab bri meudoa keu droe watée lheueh maté neuh. Mustahil secara adat. Hana mungken. Kiban cara imeudoa keu droeneuh, ijih droe tai seumayang. Kiban cara meudoa keu geutanyoe ayah droe tai seumayang? Hana mungken. Nyoe kan jeuet tapeurasa geutanyoe droe maséng-maséng. Geutanyoe nyang na seumayang, na tameudoa keu mak dan keu ayah. Ureuëng nyang hana seumayang, hana meudoa keu mak keu ayah. Na beutôi lôn peugah, eh? Beutôi. Droeneuh na seumayang, han jeuet neuh baca doa. Na baca doa lé Teungku Imum? Nyang lagée bunoe neuduek neumeuzikir inan, geupeugah lé Teungku Imum, taniet pahala nyoe beutrok keu Rasulullah, beutrok keu gurée-gurée geutanyoe, beutrok keu mak dan keu ayah geutanyoe. Agai geubi pahala keu droe, meunan trok keu mak ngon keu ayah di dalam kubu. Geubaca doa lé Teungku Imum, "Allahummaghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira." Neukheun lé droe, "Amin." Saban lagée neubaca lé droe. Cuman meunyo hana neuseumayang, pajan nak baca amin nyan? Oi lôn Teungku, watée maté ma ku singoh, kuhôi ureuëng gampông, kuhôi ureuëng gampông u rumoh ku. Kuyue baca doa. Nyang tapeugah peue? Aneuëk neuh hana ireumpok meudoa keu droe. Tadikeudi peugét nyang samadiah i rumoh jih. Ihôi Teungku Imum, ihôi Teungku Chik, tuha peuet, tuha lapan, ihôi ureuëng laén meu-50 droe. Lheueh ibi bu nyang bacut-bacut sapo. Ijak bak Teungku Imum peugah, Teungku Imum meudoa. Ya, keu ureuëng chik lôn, ala kadar. Jaweueb lé Teungku Imum, "Göt." Geukheun lé Teungku Imum, "Taduek gata-gata jinoe ngat sigoe tameudoa keu mak gata." Ijaweueb lé aneuëk neuh, "Göt." Nyan sara ijaweueb göt, ya trét. Hana bunoe meutuôt keu Teungku Imum, nyang bai kheun göt jih, ya trét jih keudeh u likot, pintoe likot, ya kurok-rok. Ho ya trét. Meunyoe gohlom iboh seudeukah lam amplop, ya duek keudeh, ya pasoe-pasoe seudeukah lam amplop. Idroe ideh lam kubu, neuharab beuna doa bak jih sikrek. Tapi jih hana meudoa. Peureulée that doa mi. Abu, peureulée doa geutanyoe lheueh maté. Kareuna takui geutanyoe nyoe desya teuleu amai teudit. Desya teuleu amai teudit. Tataubat ka teulat. Até trok keudeh meunyo hana soe bantu teuh, hana aneuëk nyang saleh, hana seudeukah jariah, hana ilmu nyang beumanfaat, nyan keuh pahala nyang dit taba inoe nyang keunyan sagai trok keudeh. Kadang-kadang tameulai seumayang bak umu 30, seumayang u yup 30 hana takada, nyan pahala nyang keu pahala seumayang nyan sagai. Hai dub na pahala seumayang, hai meunurot geutanyoe seumayang. Bunoe yoh gohlom taseumayang, tameudawa. Até tameudawa nyan talo, taha teupeu jaweueb, tabeudôh taseumayang. Bak rakaat keu lhée deuh jawaban. Tamalasan bunoe kareuna ka talo teuh. Tapeugah, "Boh kaseb nyan ilée, kuat seumayang ilée." Eunteuk lé seumayang tasambong lom. Padahai kon han teupeu jaweueb lé. Seumayang jih teuh, Allahu Akbar, baca jih Fatihah lam ulée teuh sigok jih nyang tameudawa bunoe. Bak rakaat keu lhée deuh jawaban. Rakaat keu peuet lheueh saleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Keunoe kajak ngon sambong lom. Prak ijaweueb. Tajaweueb lé geutanyoe. Itanyong lé uma lagak that jawaban, pan reumpok. Rakaat keu lhée bunoe. Nyan seumayang nyan taandalkan. Nyan pahala nyang teureumpok lam seumayang geutanyoe nyang beugitu kaco watée geutanyoe. Mudah-mudahan neuteurimong lé Allah Subhanahu Wa Taala, neubi pahala lagée neujanjikan. Kan dit that pahala geutanyoe. Yeh seumayang nyang 30 u yup, hana takada lom. Ka tapiôh memang, makna tapiôh peue, hana lé tatinggai-tinggai seumayang. Tapi di saat seumayang nyang ka u likot gohlom takada, hana geukheun geutanyoe ureuëng taubat. Meunyoe ka geukheun geutanyoe ureuëng nyang beutaubat, nyan gleh daripada desya saban lagée desya lahé bak uroe phon geupeulahé lé ma teuh. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Orang yang bertobat daripada dosa sama seperti orang tidak pernah berdosa sama sekali. Meunyoe ngon taubat. Ilôn Teungku ka taubat, kiban taubat hana lé kutinggai-tinggai seumayang. Bahkan kujamaah le. Nyang hareuem-hareuem hana lé kupeubuet. Ya, ka hai kubuet nyang sunat, tapi nyang wajéb hana kutinggai lé. Nyang hareuem-hareuem hana kupeubuet, meukrôh mantong kupeubuet. Ka neutobat? Ka. Seumayang nyang ka u likot na tinggai? Na. Na kaza? Ka. Gohlom. Nyan gohlom geukheun ureuëng bertobat. Peue teuma geukheun? Ureuëng berhenti daripada melakukan tinggai seumayang. Hana keu ureuëng tobat. Tanyoe na seumayang suboh thon 2005. Tinggai saboh. Malam nyoe gohlom takaza, nyan dosa tinggai seumayang thon 2005 sampai malam nyoe mengalir. Geudum takaza, putôh. Tasesali terhadap dosa nyang ka tapeubuet. Taazam lam até teuh han lé tapeubuet dosa. Segala yang wajib kita lakukan, yang haram kita tinggalkan. Yang berkaitan dengan manusia, minta halal, minta dimaafkan. Nyan meunyoe na tapeubuet meunan, nyang wajéb takaza, nyan geukheun geutanyoe ka tataubat nasuha. Watée taubat geutanyoe ka beutôi, ka nasuha, ka beutôi, ka saheh, ka beureuséh, nyan keuluar daripada dosa sama seperti hari dilahirkan oleh ibu tadi. Jadi hana mungkin mi tatamah amalan lheueh maté teuh apabila hana takeubah lhée macam. Seudeukah jariah, harta nyang tawakaf, ileumé nyang beumanfaat, gara-gara ileumé geutanyoe digunakan lé gob, icok manfaat lé gob, iseumayang gob, beutôi seumayang gob. Óh lheueh nyan aneuëk nyang saleh yad'u lah, aneuëk nyang jiteupeue meudoá keu geutanyoe, nyan tukang tamah lheueh tawoe lam kubu. Meunyoe hana nyan, hana tukang tamah. Maka uroe nyoe jeuet tacék. Meunyoe aneuëk teuh uroe nyoe hana iseumayang, nyan aneuëk nyan hana jiteupeue meudoá keu geutanyoe singoh. Karena pakon? Takalon uroe nyoe geutanyoe nyang na seumayang na tameudoá keu mak teuh, nyang hana seumayang uroe nyoe hana meujan geumeudoá keu mak. Maka harapan nyang na pat taboh uroe nyoe itulah untuk perbaikan nyoe bak ureuëng muda nyang lôn maksud ureuëng nyang 40 thon u yup. Jameun baroe jih sahabat Nabi na nyang menjadi pemimpin umu 17 thon. Umu 17 thon, tapi ka nyang pemimpin. Panglima prang geupimpin rakyat begitu banyak, 17 thon. 20 thon. Bahkan dari jumlah 2000, tapeugah bunoe sahabat 2000 nyang siap jadi pemimpin nyan, nyan seupeulhée sahabat nyan umu di bawah 30 thon. Pemimpin. Nyan generasi awai. Generasi geutanyoe uroe nyoe ka sama-sama tamaklum. Nyang taharab lé geutanyoe peue? Hana jeuet awak nyoe keupada pemimpin umat, tapi beujeuet jih keu pemimpin dalam keuluwarga. Sabab geutanyoe na neutitip amanah lé Allah Taala, na neutitip program. Peue teuma program? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng nyang beriman, selamatkan dirimu, keluargamu daripada api neraka. Nyan program Allah bak geutanyoe nyang agam-agam. Tanyoe ayah, tanyoe lakoe, nyan harus tapeubuet. Program Allah nyan neuyue bak geutanyoe. Tapeuseulamat droe teuh, tapeuseulamat peurumoh teuh, tapeuseulamat aneuëk teuh daripada apui neuraka. Soe yue peuseulamat? Allah. Qu. Wajéb. Na tausaha nyan meupahala, hana tausaha dosa. Nyang keujeuet payah peunteng that. Geutanyoe nyang muda-muda uroe nyoe, para remaja uroe nyoe, beubeutôi-beutôi jeuet keu lakoe singoh até meukawen. Beubeutôi-beutôi jeuet keu lakoe. Nyang dara-dara beubeutôi-beutôi jeuet keu peurumoh. Cuman até kupeugah uroe nyoe nyang muda-muda, nyang remaja, nyang dara-dara, teungku, kan kupeugah bak mai sagai. Na aneuk dara lam kawan nyan? Hana ka? Na. Sidroe dua droe. Nyan dah hana kupeugah ilôn ka jiteupeue lé droe jih. Nyan aneuk dara nyang na inoe, nyang na lam kawan droen malam nyoe, adak hana kupeugah ilôn droe ka jiteupeue. Aneuk dara-dara laén ni, nyang cukup ramé jih. Nyan bak soe tapeugah nyan? Tapeugah bak mai, mai pih hana geujak. Tapeugah bak yah, yah hana geujak. Bak soe tapeugah, Teungku? Keuyakinan lôn uroe nyoe, aneuk muda, aneuk remaja, ureuëng agam, ureuëng inong nyang jak bak dakwah, nyan ureuëng ka deungoe-deungoe beuet. Nyo bukon? Meunyoe ureuëng hantom peureunah ka deungoe-deungoe beuet teungku, han ék jak deungoe lé dakwah uroe nyoe. Peue buet jak deungoe ceuramah uroe nyoe? Oh, na lucu lam dakwah, leubeh lucu lam HP lom. Iduek ipat bak keudè kupi, na keudè kupi jih tiep-tiep pha keudroe barangkaho, ipeureulée lucu na lucu bak HP, ipeureulée lagu na lagu bak HP, kupui lucu mubalek. Hai jak. Ureuëng nyang jak bak dakwah uroe nyoe adalah orang yang memaksakan dirinya. Nyang keinginan geuhnyan adak jeuet bék geujak cit, tapi na ajakan laén untuk beugeujak. Até ka geujak keu abah nyan cit, hana lheueh-lheueh goe nyoe. Wah, hana habéh-habéh lé dakwah nyoe. Karena nyang mangat idéh. Kiban cara taneuk peugah perbaikan. Oh, Teungku, na ijak sikula awak nyoe, na perbaikan idéh rumoh sikula. Ureuëng nyang brok-brok lawét nyoe, perampok-perampok lawét nyoe, na ijak sikula jameun. Pancuri lam nanggroe uroe nyoe, koruptor nyan ureuëng-ureuëng nyang panyang-panyang sikula jameun. Paléh goe kai. Na beungéh na kuubah meunan? Nyan neupike lôn ka beungéh ku. Hana, nyoe ka keumayang-mayang, ha, pane jeuet beungéh-beungéh. Nyan nyang hana seumayang uroe nyoe, keuneuk jak sikula cit. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyang meu'en-meu'en judi uroe nyoe keuneuk cit jak sikula. Cit teungoh ijak sikula jih. Man lawét nyoe leubeh paih teungoh lockdown. Teungoh lockdown nyan paih that awak nyoe. Pre sikula, putra paih. Meunyoe na sikula, nyan payah iwoe poh-poh 3. Kareuna hana sikula, iwoe beungoh. Leubeh paih bak awak nyan. Paih duek keudroe. Imeu'en game domino nyan, judi nyan keudroe. Artinya apa? Itu pendidikan, jangan Anda marah. Kalau ada tokoh pendidikan di sini, jangan Anda marah. Itu sudah membuktikan puluhan tahun tidak mampu mewujudkan manusia yang berakhlak. Bék bangai. Nyoe bahan jameun ka roh iteubiet inoe. Ka muploh thon nyan sikula membuktikan bahwa itu tidak melahirkan manusia-manusia yang berakhlak. Meunyoe geutanyoe inoe i Aceh, peureulée beuna peumimpin nyang punya otak, nyang cerdas, nyang sehat, iseumike untuk ipeuseulamat bansa, karena kita punya kekhususan hak untuk membentuk sebuah pendidikan yang benar-benar akan melahirkan pribadi-pribadi yang berakhlak. Nyan peureulée ureuëng nyoe. Cuma ilôn hana pikeran ku that nyan, soe nyang na, na keudeh gubernur, soe nyang na, na keudeh bupati, soe nyang na, na keudeh beurangkat soe jeuet na. DPR beurangkat soe jeuet DPR na. Hana masalah. Droeneuh mandum nyang akil balek, nyang ka na KTP nyan ibu. Nyang droe-droe geutanyoe nyang ka na KTP nyan ibarat daripada ibu. Nyang agam ibu, nyang dara, nyang inong juga ibu. Ibu bagi siapa? Ibu bagi seorang presiden, ibu bagi seorang gubernur, ibu bagi seorang bupati, ibu bagi seorang wali kota, ibu bagi seorang wakil rakyat. Artinya apa? Wakil rakyat, DPR nyan lahé dari rahim geutanyoe ramé-ramé. Karena nyoe nanggroe demokrasi dipilih oleh rakyat. Siapa yang melahirkan presiden? Ya rakyat. Siapa yang melahirkan gubernur? Rakyat dalam satu provinsi. Siapa yang melahirkan bupati? Rakyat dalam satu kabupaten. Masyarakat yang punya KTP dalam satu kabupaten bagaikan ibu untuk melahirkan seorang bupati. Tergantung ibu, begitulah anaknya. Kiban tapeugah nyoe, peue bupati lawét nyoe, bupati lagée arah katée. Meuteue. Padahai kan ma Rakatée mandum. Karena ma Rakatée, maka bupati meusti Rakatée. Meunyoe ma göt, nyan aneuk kan göt. Hai geukheun lé ureueng tuha, kiban u meunan minyeuk, kiban ma meunan aneuk. Meunyoe ayah geutôh iék tarai dong, aneuk geutôh iék tarai geuplueng. Meunyoe ayah geutôh iék tarai geuplueng, aneuk ka igrôp-grôp. Jadi lam nanggroe demokrasi, pemimpin dilahirkan oleh ibu, maka jih ilôn hana susah, hana meuguak pike piléh. Nya, lagée na droe mantong. Nya, meuseugét, ya alhamdulillah, meunyoe hana gét. Hai. Tameudoa bak Allah Taala beugét. Sakét igoe teungku watée tapike, bék tajak pike-pike. Pula timon-timon keudroe, peue tapike keu nanggroe. 1 menit anda berpikir, 1 menit kebahagiaan anda hilang. Siminét tapike keu nanggroe, nyan siminét gadôh keubahgiaan. Pakon? Siminét tapike ban 60 detik, Teungku. Ban 60 detik sakét até teuh. Até sakét até ka gadôh keubahgiaan. Engkau jelo lé, tidak mau berpikir. Ha, kiban nyang na ju lah. Ha, na kebaikan yang dilakukan lé pemimpin, ya, alhamdulillah. Semoga diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oh, na kesalahan, itu punya hak orang lain untuk membetulkan, untuk menasihati. Geutanyoe nyang cèp-cèp nyoe, ya, ka keu lagèe nyoe. Meuseu bak surah geutanyoe tapeugah pesantren, dibantu, ya, alhamdulillah. Direpukosing, nyang ka keu, alhamdulillah cit. Dana peue nyan, kiban ikheun masa istilah nyan. Meunyoe jih ikoh dana, ikoh dana keu dayah ikoh. Basa istilah jih aléh repukosing. Hana agak ingat ku lé. Ha, hai ku hafai nyan lé ka tuha ku. Nyoe beureukan tina basa istilah sigan, gan dikrek-krek ku agak ku ingat. Ha, nyoe meuseu salah, bèk salah, salah ukheun. Ha, hana saja. Kai repukosing, kai koh dana. Kai koh, ka kai koh. Hana iboh, hai ka keu hana. Terserah mereka lah. Iboh, ya alhamdulillah. Hana bubu. Deleh pi dayah Teungku. Dayah uroe nyoe adak hana pemerintah ka udép dayah. Soe kheun hana udép? Na nyang teujeuet kheun hana udép? Na? Tatandeng tiga. Tandeng tiga dayah ngon SMA. SMA koh ju dana. Hana bantu-bantu teupeu keu SMA, keu dayah pi ka uroe nyan pi tan. Guru SMA bèk jok-jok gaji, aci eu siminggu teukeupak ihan. Nyang gaya bèk meutarô. Mandum nyan bermula bak geutanyoe. Ha, maka nyoe aneuk muda uroe nyoe harus tabeuntuk jih beujeuet keu lakoe nyang beutôi singoh. Pakon beujeuet keu lakoe nyang beutôi? Meunyoe jih beutôi-beutôi jeuet keu lakoe, nyan berarti jih peumimpin dalam keuluwarga nyan. Meunyoe watèe lakoe beutôi-beutôi jeuet keu lakoe, até na aneuk singoh beutôi-beutôi jeuet keu ayah. Meunyoe aneuk nyang agam nyan beutôi-beutôi jeuet keu ayah, aneuk nyan pasti beutôi-beutôi jeuet keu aneuk. Kiban cara Teungku beutôi-beutôi lakoe? Peue na lakoe nyang hana beutôi? Na. Na lakoe nyang hana sukses dum. Kiban peue hana sukses Teungku, aneuk sithon saboh lahé? Oh, kon nyan makna sukses lakoe kon ukuran bak lahé aneuk. Nyoe ukuran bak lahé aneuk, sukses that manoe. Jai-jai that aneuk, meunyoe bui, murot musém. Keunong sikureueng, lahé aneuk bui sikureueng, nyan peue tapeugah bang bui nyoe sukses that sebagai seorang suami. Kon bak ukuran manök, ha, manök nyang ureueng gata jeuet i. Ureueng pungo jeuet i. Putra cit sukses sebagai suami, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu pemimpin terhadap perempuan. Ya. Lakoe nyan beujeuet keu peumimpin. Mang kiban cara taturi lakoe nyan peumimpin ngon kon Teungku. Meunoe hai mi, hai abu, hai adoe, hai aduen sekalian. Yang namanya pemimpin ingin meraih segala kebahagiaan untuk dirinya dan rakyatnya. Ingin menyelamatkan dirinya dan rakyatnya daripada kebinasaan. Nyan ciri-ciri pemimpin. Nyang gét-gét ingin geumiliki mandum, nyang brok-brok ingin geupeuseulamat droe mandum. Nyan ciri-ciri peumimpin. Lagée Saidina Umar, meunyoe neuéh malam hana neureumpok ibadat keudroe, meunyoe neuéh uroe hana neureumpok sidroe rakyat. Kiban cara ibadat keudroe geubeuna, rakyat beumeureumpok sidroe, éh beumeureumpok. Nyan di antara dua watée nyan kheueh Umar bin Khattab neuéh. Artinya malam neuibadat, uroe neuuroh rakyat. Lam celah-celah nyan, tidak menghilangkan seluruh malamnya untuk tidur dan tidak menghilangkan harinya untuk mengurus rakyat. Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ureuëng cukup ganteng. Óh lheueh nyan ureuëng paleng kaya. Gobnyan teumasok peue kheun menteri daripada khalifah likot nyan. Takheun khalifah aju. Walaupun na khilaf, na kheun sultan. Dudoe geulantik gobnyan lé ulama, geutunyok gobnyan lé ulama sebagai khalifah, sebagai pemimpin ureuëng beriman. Nyan, mulai aju. Pertama ilée atra-atra nyang mewah dalam kantô nyan, peubloe untuk kas nanggroe. Óh lheueh nyan harta nyang gobnyan miliki geusumbangkan keu nanggroe. Brat bak peurumoh geuphon. Masa tapeubloe harta nyang kana tajok keu nanggroe? I ureuëng laén ipimpin nanggroe, imita harta. I gobnyan harta nyang kana geupeubloe geujok keu nanggroe. Lheueh seuleusai bak droe geuh keuluwarga-keuluwarga teudekat, harta jual untuk bang, bék rayeuk that peugah haba likot. Bék rayeuk that peugah haba likot. Lôn aneuk miet peugah haba pat icong balée nyang hana teuganggu, tapi meunyoe ureuëng chik peugah haba nyan teuganggu lôn. Peue lôn peugah nyan? Atra nyang kana geupeubloe geujok keu nanggroe. Keuluwarga-keuluwarga nyang jiôh. Sehingga Umar bin Abdul Aziz peujeuet. Bajée nyang meuhai-meuhai hana geupakée lé. Nyan dalam kantô fasilitas nanggroe hanya meja nyang geupakée. Óh lheueh nyan na peue kheun atra nyang geumagun-magun nyan, alat dapu, pakée. Aneuk geupadub 17. 17 boh aneuk Umar bin Abdul Aziz. Nyang keujeuet meunyoe droeneuh ibu nyang salihah, ayah nyang saleh-saleh, bék dit-dit aneuk. Beujai aneuk. Ayah i saleh, mak i salihah, até lahé aneuk ka aneuk nyang saleh. Meunyoe droeneuh dua sagai, dua boh sagai aneuk nyang saleh. I aneuk ureuëng laén, yah i taleh, i ma i talehah. Ayah i cilaka, ma i cilaka. Aneuk 12, lawan aneuk saleh dua droe, 12 lawan dua. Soe talo? Nyang jeuet beuleu. Meunyoe droeneuh ka laén, peugah bak ayah hai, tamah ayah hai. Ngat le aneuk nyang saleh. Umar bin Abdul Aziz 17 aneuk geuh. Ban 17 nyan bereh-bereh. Sehingga pembantu Umar bin Abdul Aziz, tukang hira gobnyan jameun, bak siuroe watée gobnyan ka jeuet khalifah geujak kunjong. Geupeugah, "Lôn peureulée meureumpok deungon Umar." Geujaweueb lé Umar, "Nyoe lôn Umar." Geujaweueb lé peubantu nyan, "Kon. Umar nyang lôn turi gagah, Umar nyang lôn turi ganteng, pakaian gobnyan pakaian lagak-lagak, pakaian mewah. Seudangkan Umar nyang na ikeue lôn nyoe kon lagée nyang lôn teupeue." Hana geuturi lé, lé peubantu, dubnan beurubah watée gobnyan jeuet keu khalifah, jeuet keu peumimpin ureuëng mukmin. Alhasil, hai mi, hai ayah, hai aduen, hai tokoh-tokoh, hai. 2 thon Umar bin Abdul Aziz geupimpin ureuëng mukmin, meurata keuadelan dalam nanggroe. Keupok, ujong timu, ujong barat, ujong timu, ujong tunoh, ujong baroh. Menyentuh Afrika, menyentuh Eropa, menyentuh Asia, luwah keukuasaan. Tapi 2 thon, Terjadi keadilan. Terjadi pemerataan. Ureuëng jameun pih ureuëng meuileumé. Até kaseb han geucok lé. Nyan ureuëng jameun. Até kaseb, na ureuëng jak jok seudeukah geutulak. Nyang geutanyoe ék tatulak. Laén na lom. Kana itanyoe rumoh bantuan 6 kali 7. Jak peutaba laén, na rumoh bantuan 10 kali 15, nyan kiban cara itanyoe beutareumpok saboh treuk. Ureuëng jameun hana meunan. Sehingga watée geujak mé-mé nyan harta nanggroe nyan meuseu geujak jok keu rakyat, mandum ureuëng geutulak. Geukheun bék keu lôn, lôn ka meumada. Geujak jok keudeh, bék meumada. Bak siuroe Umar bin Abdul Aziz geupaksa, geupareksa kah nanggroe. Geupareksa gudang peumbeundaharaan nanggroe. Watée geukalon lam gudang nyan harta meunumpok, neudheuet peutugaih. Neukheun lé Umar bin Abdul Aziz, "Keupeue ka tumpok-tumpok harta nanggroe inoe lam gudang? Pakon han kabagi keupada ureuëng-ureuëng nyang beurhak?" Geujaweueb lé peutugaih, "Ya Khalifah, ka lheueh kamoe jak ujong barat sampoe ujong timu, tunong dan barôh, hana lé rakyat geutanyoe nyang butuh teuhadab bantuan. Até kamoe peutaba bandum-bandum ka geutulak. Justru uroe nyoe nyang sangat beurhak untuk meuneurima bantuan droeneuh, wahai Khalifah." Ka hak bantu khalifah keutimbang daripada rakyat. 2 tahun leubeh sedikit memimpin rata. Nyan peue kheun cot Saidina Umar bin Khattab, Umar bin Abdul Aziz. Wafeuet Umar bin Abdul Aziz diracun oleh musoh-musoh Islam. Dubnan adé nanggroe iracun. Ramé ureuëng gét-gét awai maté teungku diracun. Maté karena keuzaliman ureuëng laén, ramé. Saidina Utsman bin Affan wafeuet dibunoh. Tapi neuthée lé Saidina Utsman droen karab trok ajai neuthée. Neulumpo watée malam. Neulumpo. Neupeugah lé Nabi, Utsman singoh beupuasa, tabuka puasa sigoe-sigoe di sinoe. Nyan, neulumpo Nabi lé Saidina Utsman. Singoh Saidina Utsman neupuasa. Itamong pemberontak. Akhé nyang ipeue kheun dari penjagaan nyan pokok jih ka leupah itamong dalam. Ineuk poh Saidina Utsman. Na pembantu na lamiet Saidina Utsman, peudeueng bak jaroe ineuk lawan. Neukheun lé Saidina Utsman bak lamiet, "Soe nyang peuduek peudeueng, maka jih akan merdeka. Soe nyang leutakkan peudeueng, jih merdeka." Lamiet ipeureulée merdeka. Ka keuh peuduek teuleueb nyan, peuduek peudeueng hana peugét perlawanan. Saidina Utsman tidak ingin bikin perlawanan. Sehingga neutaklek lamiet neuh, soe nyang tem peuduek peudeueng, maka jih merdeka. Mandum nyang lamiet peuduek peudeueng. Itamong pemberontak, ikoh. Dibunoh Saidina Utsman. Soe Saidina Utsman nyan? Zunnuraini. Orang yang mempunyai dua cahaya. Neumeukawen dengan dua putri Nabi. Wafeuet, dibunoh. Lheueh nyan Imam Syafi'i dibunoh. Umar bin Abdul Aziz dibunoh. Ahmad bin Hambal wafatnya di dalam penjara. Lam penjara wafeuet. Dan na iseksa cit lé awak penjara. Dudoe teupeue tanyong soe nan droen lôn, Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal. Ceulaka lôn ka lôn poh sidroe ulama rayeuk. Mengaku lé ureuëng dalam penjara. Pakon dalam penjara? Geulakée Ahmad bin Hambal oleh sultan, oleh raja. Ya, peue raja pih raja, gobnyan tujuan keu gét. Karena geukalon Ahmad bin Hambal adalah sidroe mujtahid, geulakée untuk jeuet gobnyan keu kadhi. Geupanggil, geuhôi, "Droeneuh lôn lantik sebagai kadhi, neujaga nanggroe, neujaga agama." Lé Ahmad bin Hambal, ya geuthat jeuet kadhi, han tem. Neumeudarah neupeugah, "Bék lôn keu kadi, lôn hana cocok." Neujaweueb lé sultan atau khalifah nyan, "Sulet droeneuh." Neupeugah hana cocok jeuet kadi. Ahmad bin Hambal hayeue ileumèe logika, watèe geukheun sulet lé sultan, langsong geucok kata-kata sulet nyan geujaweueb lom. Ka beutôi, ka teujawab lagèe droen peugah. Lôn adalah ureueng sulet, ureueng sulet han jeuet keu kadi. Beungèh geuh sultan, geutamong lah lam peunjara. Dudoe meuninggai geuh lam peunjara. Nyan ulama. Saidina Husein, cucoe Nabi, ikoh takue cit. Soe nyang tukang koh? Hai ureueng Islam cit bak watèe nyan. Lheueh peuhabéh keuluwarga geuh, tinggai Saidina Husein. Geulakèe ié dua neuk grah, han ibi ié. Até peurintah koh takue, ureueng laén hana geutem, han ilôn nyan cucoe Nabi nyan. Darah gapah Nabi nyan han ilôn nyan. Watèe neujak peue neuneuk jak u Kufah nyan dihadang lé teuntra, padahai jak nyan dalam rangka reuncana keuneuk gèt-gèt. Cit ka lagèe nyan Saidina Husein kreueh, neupeugah lé ureueng laén, "Husein bèk neujak, awaknyan ingkar janji, ka lheueh jameun baroe jéh. Watèe tajak geutanyoe ipeugah gèt-gèt, teunyata dudoe prang, bèk neujak Husein." Karena Husein ureueng nyang keras berbanding dengan Saidina Hasan, neujak. Dihadang bak teungoh peurjalanan, ipeuhabéh keuluwarga dan dudoe trok ureueng meu'ueng. Até ureueng laén han geuteujeut. Kheun sidroe ureueng meu'ueng, "Ikah nyan han geuteujeut, teuh buet lôn keunoe keu geucok peudeueng pak geupeudeuh." Jadi, na cucoe Nabi, duriet Nabi, na Hasan, na Husein. Hasan leumbut, Husein teugaih. Bèk tatanyong lé tanyoe, "Adi meudeh Husein bèk lagèe nyan, beulagèe Hasan. Hasan nyan leumbut lagèe Nabi, Nabi leumbut, adi meudeh Husein bèk lagèe Husein, beulagèe Hasan." Kreueh ngon leumbut nyan keuturonan Nabi. Uroe nyoe lagèe nyan cit, na ureueng nyang leumbut, na keuturonan Nabi nyang menyampaikan dakwah deungon leumbut, na keuturonan Nabi nyang menyampaikan dakwah deungon teugas. Bèk tapeugah tanyoe, "Adi meudeh bèk lagèe nyan, teugaih-teugaih, Nabi ka leumbut, adi meudeh beulagèe keuturonan nyoe, nyoe leumbut." Memang, cucoe Nabi na dua macam, ada Husein dan ada Hasan. Yang Hasan itu lembut, Husein itu tegas. Jadi sama mandum. Artinya, dari jameun kon ureueng nyang hebat-hebat nyan memang terzalimi, dizalimi, dibunuh. Maka wajar uroe nyoe ada, peue kheun, na keuzaliman-keuzaliman terhadap ahli kebaikan, na keuzaliman terhadap ahli ilmu, na keuzaliman terhadap ahli bait. Ya, itu adalah biasa, bukan barang baru, tapi itu cerminan daripada apa yang terjadi dahulu. Ureueng hebat-hebat. Umar bin Abdul Aziz, dubnan adil gobnyan, tapi dipoh. Itu benar-benar pemimpin. Jadi, pemimpin ingin meraih segala sesuatu kebahagiaan untuk dirinya dan keluarganya, dan ingin menghindar, menolak apapun yang menjadi kerugian atau kebinasaan. Meunyoe lakoe na meunan, lakoe nyan peumimpin. Meunyoe lakoe nyan peumimpin, nyan berarti agam nyan sukses sebagai lakoe. Até na aneuk teungoh, lakoe nyan sukses sebagai ayah. Nyang inong harus sukses sebagai istri, supaya sukses jadi seorang ibu. Meunyoe kan teupeue ureueng agam peumimpin, droen ureueng inong adalah rakyat. Droen ureueng inong adalah pembantu terhadap suami. Peue nyang neubantu? Mewujudkan program yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu menyelamatkan diri dan keluarga daripada api neraka. Droen ureueng inong bantu kamoe nyang agam-agam. Mangat seulamat ayah, mangat seulamat droen, mangat taseulamat aneuk geutanyoe daripada apui neuraka. Nyan titipan Allah. Hana mungken geutanyoe seulamat daripada neuraka meunyo hana taat. "Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wal jannah arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin." Bersegeralah kamu kepada pengampunan Tuhanmu dan kepada syurga, luasnya syurga, langit dan bumi disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Artinya, barô seulamat daripada neuraka beutakwa. Hana mungken takwa meunyoe hana ilmu. Karena meunyoe hana ileumèe, hana taturi teuh nyang meusti tapeubuet, teuh nyang meusti tatinggai, hana mungken. Atau beutôi, meunurot tanggap lé geutanyoe beutôi, padahai salah. Tanggap lé geutanyoe salah, padahai beutôi, lagèe ureueng klo. Ureueng na ureueng hana gak deungoe nyan. Geuteubiet bak pintoe rot takheun. "Bang, neutôp pintoe rot, bèk itamong leumo." Bak geulinyueng gobnyan, takheun gobnyan, "Bang, droen leumo." Langsong geujaweueb, "Oh, ka lé ma keujak, bèk ka teunak-teunak lom." Padahai ka hana geuteunak lé bang jih, neutôp pintoe rot, ngon bèk itamong leumo. Langsong geujaweueb, "Ka lé ma keujak, bèk teunak lom." Geuseuôt lé ureueng nyang yue tôp pintoe rot meunoe, "Hai, neujak lét ku neujak lhèe, pintoe rot neutôp. Ngon bèk itamong leumo." "Oh, meunan treuk ka peugah." Até bunoe hana tateunak, geupeugah ka tateunak. Até ka tateunak, barô geukheun, "Oh, nyang keu lagèe nyan ka peugah." Nyan kon karena faktor klo. Até nyoe kon, até kon ka nyoe bagi. Ureueng hana ileumèe, lagèe nyan. Nyang nyoe kadang-kadang hana geupeubuet, nyang kon kadang-kadang ka geupeubuet. Geuanggap beutôi. Maka geupeugah, "Fakullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu." Ureueng nyang beuramal hana ileumèe, amalan nyan teutolak. Aneuk muda hana jitu'oh manoe junub, meunyoe hana meurunoe ileumèe teuntang manoe junub. Hana jitu'oh tueng seumayang, meunyoe hana meurunoe tata cara tueng seumayang. Pat meurunoe nyan? Lam majelis, hana mungken jak u dayah lam majelis ileumèe, meulasah, ibalée. I rumoh sikula na cit teungku ipeurunoe, hana meucéh lam majelis, hana meucéh bak teungku tadi, rumoh sikula na cit, hai lôn akui na cit. Tapi lôn ragu lôn, takot guru-guru i rumoh sikula, droe geuh pun hana geutu'oh. Takot. Man pakon pike meunan teungku, hai kareuna lôn kalon dum ramé guru olahraga nyang han jeuet geubeurolahraga. Ramé guru olahraga teungku, na bapak nyang beugeumat peulajaran olahraga, droe han jeuet olahraga. Teuh geumeu'en poli meunoe geucok. Teuh passing. Gobnyan guru olahraga. Na ibu guru olahraga, até geusurah nyan surah macam-macam reunang, tapi keu tengok laôt jeuet geulangue. Kok beureh bak geupeugah gaya reunang begini begitu, tapi keu tengok nyan hayeue that ibu nyan, nyan laôt, bèk lam krueng laôt ék koh. Tapi keunyataan jih meunyoe tacok tatiek lam krueng nyan 5 minét, insya Allah maté geuh. Geusurah pelajaran olahraga renang, tapi tidak mampu berenang. Adak guru bahasa Inggréh keu na cit nyang leudom nunggu. Até geusurah nyan peue kheun, kaedah-kaedah cara berbahasa Inggréh beureh. Meunyoe trok awak bulèk rumoh sikula, langsong kèk pruet geuna cit. Takot-takot bak pelajaran agama pih na lagèe nyan treuk. Até geusurah geuhnyan paih, até geupeugah penjelasan ka hana beureh. Meunyoe bak ureueng nyang ka seumeubeuet nyan teuka pasti beureh. Insya Allah beureh, ha. Maka pih aduek inan na treb, hana treb. 5 minét tameurunoe, 5 minét asé. Teungku peurunoe lôn that manoe junub, beusah kiban cara. Geupeugah aju. Lheueh geupeugah 5 minét, ka keudroe nyan, ka ci tes sigoe, pura-pura manoe. Selesai. Pih na treb-treb that. Meunan cit bak tui seumayang. Meunan cit tata cara seumbahyang. Ureueng geuanggap gobnyan ka tutôp aurat, padahai nyang keubeue buet teuhah aurat. Nyoe nyang jeuet peungalaman nyang lôn ceurita lam dakwah nyoe. Yue gohlom mulod nyan na seukita 2 buleuen paleng kureueng, leubeh na. Lôn jak seumeubeuet bak saboh teumpat. Kareuna ilôn sigoe tok lôn jak, nyang seumeubeuet malam Jumat rutin na ureueng seumeubeuet. Geuundang lôn sigoe. Kareuna sigoe sagai lôn jak, hana lôn sambong peulajaran nyang geubaca teungku jih. Hana lôn mé kitab pih lôn. Lôn mulai ju ceuramah mulai malam. Malam, meujunub, nyan manoe junub. Tui seumayang, tôp aurat, seumbahyang. Peusuci najis. Lôn peugah bacut-bacut teupeu. Dudoe berkembang ngon pertanyaan-pertanyaan dan sekitaran nyan cit. Até lheueh beuet, woe, teungoh lôn jak-jak nyang peue kheun jak bak moto. Lôn tanyong, "Nan jak tiep malam, Pak?" Hana guna kheun. Cuma malam nyoe phon. Karena ubah malam nyoe trok droe keunoe, geutelepon geuyue jak ngat ramé lôn jak teuh. Memang jiôh nyan. Laén keucamatan. Dudoe kheun. Nyoe insya Allah lôn jak sabe tiep malam Jumat. Lôn tanyong bak kamoe nan. Lôn malam nyoe rayeuk that meurumpok ileumèe bak droe. Putra. Ilôn beureukan hai guna até lôn seumayang. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblah ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nyan dalam Allahu Akbar lôn nyan hana sapeue na, nyan atra droen peugah bunoe, beuna kasat, ta'rad, ta'yin, nyan ilôn hana dalam takbir nyan beureukat. Nyoe keu malam nyoe lôn teupeue atra nyan. Gobnyan sidroe tokoh, tokoh kabupaten. Geuseumayang ka treb. Tapi lam seumayang hana geuniet. Kiban, seucara ilmu hana sah. Meunyoe hana sah kiban, wajéb qadha. Nyang keubeh buet kiban, uroe akhirat taeu. Seucara ilmu hana sah. Nyan contoh. Maka peureulèe ilmu. Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih walladzi khabusa la yakhruju illa nakida. Nanggroe nyang gèt akan itimoh tanaman nyang gèt. Bumoe nyang gèt itimoh tanaman jih gèt. Bumoe nyang geursang, tanaman pun geursang. Adat Allah Taala neupeuudép tanoh nyang maté ngon ié ujeuen. Kiban neupeuudép, dari hana itimoh naleueng, hana itimoh aneuk kayèe, nyan deungon sabab ié ujeuen itimoh. Seuréng lôn tuan peugah, meuseu teukeudi na ureueng ibor mon lhok 150 mètè. Neucok sigoe tanoh nyang bak 150 mètè nyan dua boh tima, saboh tima neupeuduek lam kama, saboh tima neupeuduek di ateueh ubông. 6 buleuen keumudian jak pareksa. Insya Allah, tanoh nyang na di ateueh ubông, nyan ka itimoh bijèh naleueng. Tanoh nyang na lam kama mantong lagèe that. Pat beda, sedangkan tanoh nyan sama di kedalaman 150 meter, dipastikan steril daripada bijèh naleueng nyang na i ateueh. Tapi nyang saboh meunaleueng, nyang saboh treuk hana meunaleueng. Beda jih adalah nyang di ateueh ubông disirami oleh air hujan, sementara tanoh nyang na dalam kama tidak pernah tercurahkan air hujan. Adat Allah neupeuudép bumoe nyang maté deungon ié ujeuen. Lagèe nyan kheueh adat Allah neupeuudép até nyang maté deungon nur hikmah. Até geutanyoe maté, até geutanyoe kreueh, até geutanyoe kuto, ngon peue udép, ngon peue gleh, deungon nur hikmah. Geukheun lé ureueng kiban lé até nyan maté. Ureueng meujak-jak gob. Nyan meunyoe tapeugah panyang mi. Aneuk peugah tu'et mantong, até nyang geumaksud dalam Al-Quran, até nyang geumaksud dalam hadis, até nyang maksud lam kitab, kon até nyang maksud oleh awak rumoh sakét. Até nyang maksud lé awak rumoh sakét nyan kheueh asoe mirah nyang na blah wie dada geutanyoe, bak manok na, bak lumo leubeh rayeuk lom. Até nyang maksud dalam Al-Quran, lagèe contoh neukheun lam Al-Quran, "Lahum qulubun." Mereka itu punya hati. Qulub jamak daripada qalbu. Qalbu diterjemahkan dengan hati. Nyan qalbu nyang maksud dalam Al-Quran puta, nyan adalah satu makna. Yang namanya makna tidak bisa dilihat, tidak bisa diraba, tidak bisa dirasa, tidak bisa dicapai oleh panca indera yang limong. Nyan makna nyan menempel pada asoe mirah nyang iduek blah wie geutanyoe lagèe menempel iju bak ija. Nyan meunan menempel. Nyan até deungon makna nyan nyang geupeugah maté. Até deungon makna nyan nyang geupeugah meugeuratan kuto. Até deungon makna nyan nyang geupeugah itam. Até nyan geuibaratkan bagaikan cermin. Nyoe cermin nyan ka bicah-bicah, até talhôh han deuh droe. Atau deuh droe, tapi kon lagèe keunyataan, roh taphok ilom. Keu cermin nyan meunyoe ka kuto-kuto, ka teupluek cèt reulikot, até talhôh droe tan deuh. Maka cermin nyan peureulèe beugleh, até begitulah. Meunyoe até nyang maté tidak mampu melihat kebaikan dan taat, sehingga ureueng sabe-sabe nyang deuh maksiet. Nyan, nyan até maté kheun. Nyan mangat udép até nyang maté nyan kiban. Nyan neukheun lé hukama, "Alaikum bimujalasatil ulama wal fuqaha, fa innallaha yuhyil qalbal maita binuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Wajib di atas engkau duduk-duduk dengan para ulama dan para fuqaha. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala menghidupkan hati yang mati itu dengan nur hikmah, ilmu yang bermanfaat. Gara-gara ilmu itu harap kita terhadap nikmat Allah dan takut kita terhadap azab Allah. Itulah ilmu yang bermanfaat. Sama seperti Allah menghidupkan bumi yang mati dengan air hujan. Adat Allah neupeuudeb ie bumoe maté deungon ie ujeuen. Bukan berarti Allah tidak mampu menumbuhkan tanaman padi di atas batu, bukan. Allah Taala Maha Kuasa. Tapi nyan lagée nyan adat Allah. Begitulah adat Allah neupeuudeb até nyang maté deungon ilmu nyang bermanfaat. Maka duek-duek deungon ulama, duek-duek deungon ureuëng nyang saleh. Até na ureuëng até taduek sampéng gobnyan teuingat keu maté, nyan ngon ureuëng nyan neuduek sabe. Na ngon idon até taduek ngon gobnyan tuwoe neuh keu akhirat, nyan bék neuduek. Até taduek ngon ureuëng nyan galak geutanyoe untuk berbuat kebaikan, la tufariquh, bék neucre-cre ureuëng nyan, duek sabe. Até neuduek ngon ureuëng nyan tuwoe neuh keupada kebaikan. Bék neumujalasah. La tujalis, jangan engkau duduk-duduk dengan mereka. Karena bahaya geutanyoe ukeue. Jadi, apabila até nyan gét, maka gét lah buet. Apabila até nyan brok, maka brok lah buet. Pakon takalon ureuëng brok buet? Karena brok dalam até. Pakon brok dalam até? Karena nur hikmah tidak ada. Kenapa tidak ada nur hikmah? Karena dia tidak mau duduk dengan para ulama, ahli-ahli ilmu. Nyan keunan. Na peureulée peurumoh geutanyoe beugét keuneuk agam-agam, yue jak bak majlis ngon udeb. Idroen ureuëng inong lakoe geuduek-duek droen sabe, na peureulée bék lé geuduek droen, rayu lakoe ba bak majlis. Aneuëk geutanyoe ideuek-deuek geutanyoe, na peureulée bék deuek-deuek geutanyoe, jok iéleumé agama keu aneuëk. Insya Allah aneuëk nyan taat dan dihormat kepada mak dan ayah. Meunyoe kana taat dan taat nyan saheh, nyan insya Allah geutanyoe akan sukses. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mandum geutanyoe nyoe manyét. Droen nyang duek inan manyét, lôn nyang grak-grak jaroe nyoe manyét. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Lheueh maté, bék sagai-sagai tapike, hai mi, hai ayah, hai para pemuda, maté itu adalah selesai daripada segala persoalan. Bukan. Mati itu akhir daripada kehidupan? Bukan. Mati itu akhir daripada penderitaan? Bukan. Lagée geutanyoe na takalon ureuëng sakét hana ubat, tabe-tabe meunderita, tameudoa neucok keudeh, "Ya Allah, pulang, mangat puléh sakét nyoe." Geupike até hana lé meunderita sakét nyan meurumpok aju syurga keudeh. Tapi mati itu adalah awal daripada sebuah kehidupan yang baru, hakiki, dan abadi. Udeb lam donya nyoe pura-pura, siat sementara. Pura-pura sementara. Udeb lheueh maté, bit-bit dan abadi, hana maté-maté lé. Penderitaan dalam udeb donya nyoe pura-pura dan sementara, berakhir dengan maté. Mudah-mudahan lheueh tamaté trok lam kubu bék lubang neuraka, beukeubun syurga. Seunang inoe lam donya nyoe pura-pura dan sementara, berakhir dengan maté. Mudah-mudahan até maté teuh beumeusambong seunang pura-pura deungon seunang bit-bit. Bék meusambong peunderitaan pura-pura deungon peunderitaan bit-bit. Rugoe mi, rugoe ayah, rugoe hai para peumuda. Apabila taudeb inoe lam donya nyoe siat taputa-puta inoe grong-grong nyoe 60 thon. Taputa-puta i Pidie Jaya nyoe 70 thon sigoe-goe tajak u Medan meujan-jan meunyoe na ipakat lé gob tajak u Banda Aceh. Dari rumoh u blang, dari blang u rumoh, rumoh kidée kupi, kidée kupi u rumoh, dari rumoh u laôt, dari laôt keunoe u rumoh. Até tamaté untuk neuraka Allah rugoe. Siat taudeb dalam peunoh peunderitaan, siat taudeb peunoh peunghinaan, siat taudeb peunoh keulelahan, lheueh nyan tamaté untuk neuraka Allah rugoe, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Lebih baik kita tidak pernah dilahirkan oleh ibu kita. Lebih baik kita tidak pernah dijadikan manusia. Lebih baik kita dijadikan rumput, jadi makanan ternak. Lebih baik kita dijadikan lembu, jadi bahan konsumsi buat manusia. Bahkan lebih baik kita dijadikan babi oleh Allah Subhanahu wa Taala ketimbang daripada manusia, tapi harus mendiami neraka. Maka ureuëng kafé watée kalon binatang nyan hana azeueb, watée kalon binatang nyan hana peurtanggongjawaban, neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Kunu turaba," kalian semua jadi tanah. Binatang nyan lheueh cok kisas di antara sesama, lheueh tueng bela di antara sesama, neupeugah lé Allah Taala, "Kunu turaba," kalian semua jadi tanah. Nyan bak watée nyan dicita-cita lé kafé. Ayat nyang geupeutreun keu kafé beurlaku keupada ureuëng mukmin nyang maksiet. Peue ikheun lé kafé, "Ya laitani kuntu turaba." Alangkah bahagianya aku seandainya dari dulu dijadikan tanah, tidak pernah dijadikan manusia. Pakon ikheun meunan lé kafé? Karena azeueb ka deuh dikalon dikeue mata. Bahkan mi dan ayah para pemuda sekalian, seandai jih taudeb lam donya nyoe 1000 thon, ubena bumoe nyoe milék geutanyoe. Aneuëk batée talungkop méuh geutanyoe, iyup aneuëk batée. Ubena manusia laén aneuëk buah geutanyoe. Mirah kheun geutanyoe, mirah bak ureuëng laén. Tapi bila watée maté hana seulamat bak neuraka, rugoe. Sidroe ayah presiden, mak jih peurumoh waki presiden, aneuëk gubernur, aneuëk menteri, meulintée gubernur, cuco bupati, meulintée cuco wali kota, cot cong keupala dinas. Até maté ayah nyan hana seulamat bak neuraka. Nyan ayah nyan ureuëng nyang rugoe peue ureuëng nyang sukses? Rugoe dalam pandangan Allah. Peue nyang tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe pasti na balasan teungoh watée uroe kiamat. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah," na balasan. "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Siapa saja yang dibebaskan daripada neraka, dimasukkan ke dalam syurga, faqad faz, maka dia itu adalah orang yang sukses. Mi dan ayah, kakak lôn tuan, adik-adik lôn tuan, para pemuda remaja sekalian, sukses menurut Allah, selamat bak neraka, tamong dalam syurga. Sidroe ureuëng geuudeb lam donya, bajée nyang na bak badan. Teumpat geuéh rangkang, kayée bulat-bulat, aleue kayée, aneuëk kayée bulat-bulat, ubong plastik, bintéh gubuk geuh nyan plastik. Watée geuéh beubantalkan tangan, makanan meunyoe na geumita na peue geupajoh, hana geumita hana peue geupajoh. Jangankan masyarakat lam saboh gampông, masyarakat lam saboh duson hana béh turi geuh nyan. Ureuëng nyang turi geuh nyan hana ianggab geuh nyan ureuëng waras. Dianggab geuh nyan ureuëng nyang kureueng waras. Ureuëng laén di sampéng geuh nyan diundang untuk hadir pada pesta, sementara beliau dianggap orang tidak waras, tidak diundang ke tempat pesta atau ke khanduri-khanduri. Tapi, bila maté ureuëng meuteng paneng nyoe, bila maté ureuëng nyang hina nyoe, singoh seulamat bak neuraka Allah, mulai lam donya kheun Allah Subhanahu wa Taala ka neukheun keu ureuëng nyan adalah ureuëng nyang sukses, walau dianggap orang gila oleh manusia-manusia bodoh. Sebaliknya, ureuëng nyang serba ada, segala macam dia punya. Semua orang menganggap dia itu orang sukses. Tapi bila watée maté hana seulamat bak neuraka, Allah Subhanahu wa Taala i donya kheun ka neucab nyan adalah ureuëng nyang rugoe. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kehidupan mata benda dunia nyoe adalah kehidupan dunia mata benda yang penuh dengan tipuan. Artinya, yang terlihat lé geutanyoe uroe nyoe lam donya, hai mi, hai ayah, hai adoe, hai aduen, nyan kon nyang asli. Nyang asli geutanyoe han deuh, ka teurijab, karena geutanyoe awam. Han deuh. Lagée han deuh puléh lam ubat bak aneuëk miet. Bak geutanyoe nyang ka syiek deuh puléh. Artinya ubat nyan seubab puléh. Até takalon ubat geutanyoe kon ubat nyang deuh putra cit, puléh nyang ikandong oleh ubat. Aneuëk miet hana deuh kalon puléh nyan. Nyang deuh kalon jih putra ubat, nyang namanya ubat phét, maka meulawan teupeujeuet ubat. Geutanyoe nyang awam hana deuh nyang terkandung, nyang tersembunyi, nyang batin itu tidak nampak. Yang nampak oleh mata kita adalah sesuatu yang zahiriahnya. Atra nyang deuh takalon lé geutanyoe uroe nyoe peureuseh lagée geutanyoe kalon dara barô uroe pesta. Nyan geutanyoe nyang agam-agam teuh takalon dara barô uroe pesta, bék neupike nyan singoh lusa geuh nyan cit mantong kon. Meunteuk malam ka kon lé geuh nyan. Até teungoh intat pesta bulée mata leuntek. Leuntek keudeh bulée mata. Óh lheueh nyan bulée keuneng geuh sidom teungoh jak. Óh lheueh nyan bak muka putéh meukilat bleh. Na peue kheun beukas-beukas lobang-lobang jeurawat muon nyang ka lheueh geudompol lé tukang hias dara barô nyang ka lheueh geudompol nyan. Geuduek siap geucét. Meunyoe tapluek nyang budak nyan meulimpeng deh rot. Nyoe taneuk kalon kulét dara barô nyang até uroe pesta, bak likot aki neukalon. Nyoe bak muka hana peue nak kalon, keunong beungon. Bak likot aki nyan insya Allah mewakili muka. Nyan nyang asli. Nyang bulée keuneng gét sidom teungoh jak uroe pesta nyan kon asli. Lusa teuh takalon bulée keuneng lagée naleueng ban lé takoh meusén. Nyang keu nyang asli. Begitulah dunia. Oleh karena nyan, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, khususnya ayah-ayah, kaum ayah nyang umu 40 yub, mari kita membina diri, membina keluarga kita, supaya anak-anak kita jadi anak yang diharapkan oleh Rasulullah, jadi anak yang dibanggakan oleh Rasulullah, jadi anak yang menyambung perjuangan Rasulullah. Keu droe geutanyoe manfaat, neubi lé Allah Taala keuteuntraman até, di saat keluarga taat, aneuk geutanyoe taat kepada Allah, dihormat kepada dua orang tua, selesailah hidup ini. Seorang suami ditakzim oleh istrinya, selesailah hidup ini. Seorang istri punya wibawa terhadap suaminya, selesai udeb nyoe. Droeneuh ureueng inong geuhoreumat lé peurumoh, eungkot masen jeuet neupajoh hana masalah. Insya Allah nyan teutap teumbon. Tapi meunyoe droeneuh ureueng inong geuanggab lamiet lé lakoe neuh, geudeuet-deuet neuh, geupura-pura sipak neuh, geuteunak neuh tieb uroe, nyan adak beumeuh neutoh, kon pajoh meuh. Até neutoh, meuh lé teubiet, teutap lagée burông tuleueng nyoe. Hai teumbon. Até sakét tapi. Meunan cit geutanyoe nyang agam-agam, hana makna geutanyoe ureueng gagah apabila até tawoe rumoh hana yum bak ureueng inong. Nyan geutanyoe ueng ngon ie. Meunyoe ka karu lam keuluwarga ibarat ueng ngon ie, kinayah daripada hana ubat. Meunyoe ueng deungon bu tajieb ie, tatulak ngon ie. Ueng deungon ie ngon peue tatulak lom? Oh, tajieb ie lom Teungku, meutamah keumah teuh. Kinayah daripada hana ubat. Taneuk cre jeulamé laén tan. Han tacre geutanyoe nyang gab asée lé jih. Tameukawen lagée hana tameukawen. Atawa na jeulamé tacre jih pakriban aneuk miet. Ie aneuk miet pih cukup krab ingon geutanyoe. Meunyoe tacre jih nyan aneuk nyan meunyoe kon iduek sajan yah ui, ka keuh iduek sajan ma ui. Aneuk nyan iseutôt ma, ma jih meukawen laén, keu soe jih, keu lakoe ma, yah ui. Aneuk nyan iseutôt geutanyoe, itanyoe tameukawen laén, aneuk geutanyoe iduek sajan ma ui. Nyan bak tulak tarek nyan Teungku durôk bak ulée. Han kucre tieb uroe kumamoh uram trieng. Óh watée kucre teuingat ku keu aneuk. Ya, maka dari phon nyang muda-muda. Jangan engkau berkahwin dengan perempuan-perempuan lahé. Bék meukawen ngon peurumoh ureuëng inong preman. Carilah ureuëng inong nyang sopan, nyang berilmu untuk membina keluarga yang diharapkan oleh Rasulullah. Tabi tanyoe tameudoa, "Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Talakée tabi dzuriyat bak Allah. Keuturonan geutanyoe beujeuet qurratu a'yun, bijéh mata, boh até, beulahan jantong. Beujeuet geutanyoe imam bagi orang yang muttaqin. Peue kheueh pemimpin bagi muttaqin itu, formal atau tidak formal? Yang penting geutanyoe beujeuet keu pemimpin bagi orang yang muttaqin. Sekurang-kurangnya satu keluarga. Karena keluarga itu adalah miniatur daripada sebuah negara. Keluarga itu adalah miniatur daripada sebuah desa. Ada pimpinan, ada rakyat. Maka nyan beujeuet geutanyoe pemimpin kepada ureuëng nyang mukmin. Mi dan ayah, para pemuda sekalian. Nyoe sagai. Nyan, iéleumé nyang na bak lôn tuan meunyoe. Toh iéleumé nyang ka pasti terjemahan ayat nyang ka lheueh lôn baca, peue nyang keuh nyang lhée boh saat nyoe atau ayat-ayat pendamping. Terjemahan hadis, terjemahan kitab nyang ka lheueh lôn peugah bak droeneuh, nyan dipastikan ilmu. Meunyoe droeneuh neuduek inoe bunoe deungon ikhlas, lagée lôn peugah bak awai, geutanyoe neubi pahala lé Allah saban lagée tameuseudeukah 100 boh unta. Saboh unta 25 juta, total 2.500 juta. Pahala meuseudeukah péng 2.500 juta. Meunyoe bunoe kon hana ikhlas, atau na bunoe kon ka neunak woe nyan hana muoh ngon lôn han jeuet woe paran-paran neuh, nyoe bak detik nyoe neupeuikhlas droe. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn duek inoe mengharap ridha Droe, ya Allah. Lôn mita iéleumé. Nyan pahala nyang neubi keu droe lé Allah Subhanahu Wa Taala, neuniet. Ya Allah, ya Tuhanku, neujadikan pahala lôn mita iéleumé malam nyoe keupada mak dan ayah lôn lam kubu. Maka mak dan ayah geutanyoe lam kubu akan mendapatkan pahala sebagaimana pahala yang diberikan kepada geutanyoe, dan pahala geutanyoe hana kureueng meulimong. Meunanlah kasat até neujak-jak ho laén, ya, jak mita iéleumé beutulus kareuna Allah Subhanahu Wa Taala. Tameudoa bak Allah geutanyoe beuseulalu dalam hidayah Allah, beuneupeuleumah lé Allah nyang beutôi-beutôi, nyang salah-salah, dan nyang keudua beuneubi taufik lé Allah. Keukuatan untuk peubuet nyang beutôi, keukuatan untuk ék tinggai atra nyang salah. Na ureuëng ék geumé bak u, tapi han ék geujak bak Jumat. Pakon? Kareuna hana taufik. Mé bak u kon ngon taufik, jak bak Jumat deungon taufik. Na ureuëng ék geumé bak u, han ék geuduek lam majeulis taklim sijeuem lam siminggu. Mé bak u kon deungon taufik, duek lam majeulis taklim deungon taufik. Taufik itu adalah nikmat yang paling besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hakikatnya, tidak ada manusia yang sampai kepada kebaikan dan taat tanpa hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lôn tuan baca doa bacut, abéh doa tabaca Fatihah 100 sapo, takasat meuruntôk pahala lé Allah Taala pada ureuëng syik-ureuëng chik geutanyoe. Abéh nyan tameutaleueng lé 100 sapo, keunan bukti nyoe cinta terhadap Rasulullah, semoga Rasulullah neubi syafaat keu geutanyoe teungoh watée uroe kiamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولمشايخنا ولمعلمينا ولأستاذنا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعانا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وسلم ورضي الله تعالى عن سادتنا النبي سيدنا رسول الله. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى نعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى نعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله نعم الوكيل، نعم المولى نعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Terima kasih. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.